kurason. No ta por nada ku Bonaire dia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi chikitu, e radio ki semper ta bon. Y bon tarde, bon tarde fanático de Puerto Rico. Danki pa den sintonia di 94.7 Voz di Bonaire. Aweta ki dia? Aweta djaluna. Mira kiambo siman no Babi Feliciano. Chacho. Aweta 19 kaba. Estoy bien. Está bien, está bien? Ah, ok. Estoy bien, muy buenos, gracias. Mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu tereno lokal komo internashonal. Mi por kuminsá bisa bo manera tur dia nos ta bisa bo, trabou ta avansando poko poko pa lokual ta trata e tereno di ATC. Mas ku klaro ya kaba nan a pone grijs riba tur e tereno kaba i awor aki ta wals ta wals e tereno ainda ATC. Mas ku klaro. Pa locual ta trata futbol mester bisa cu Barcelona. Mira kiambo, saludo pa Juni Gil cu Jonathan de Wind. A ken mas? Obi Winklaar? Si si, un saludo pa nan. Barcelona campeon di Ay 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 tata dushi ay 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 Copa del Rey mas cu claro. Ajax ayera campeon tambe pa locual ta ta Copa. Tambe Ajax tambe a bira campeon mas cu claro. Pa locual ta trata, un saludo cu nos tin pa awe sigur ta pa nos amigo Dejan, aha, Dejan, ya, Dejan asi, aña, Dejan Frances tremendo atleta, ya, tanto coremento como tennis ta hasi tremendamente bon y mas cu claro e ta haña un felicitacion di su oma, ya, Mika y su opa tambe mas cu claro. Nos tin pa bo un cantidad di informacion deportivo. Mira aki ayera ekipo di Real Madrid a empata. Mira ki ta empata me tin tantu discusion. Awor nan a perde. Mi Dios tata dushi. Real Madrid a perde chens di oro ya pa por a yega cerca cerca di ekipo di Atletico di Madrid. Cuando ayera si a gana cu score grandi cu score di sinku pa nada. Atletico di Madrid ta mantene su mes Na prome lugar firme firme den La Liga de España, mas cu claro. Jurek awor aki ta content di su alma be. Si si super contento. Si nos haña bola, si bola di bolo anto ke ke bolo ke copa ke copa ke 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 beker ke beker di campeon di La Liga no La Liga no di Rey si Copa del Rey. E meta traha su copa si e meta traha su copa. Ke men di. Bo mesa, bon skit bon bai niun kaminda, paso taki tin deporte. Sinta duro Feliciano! Sinta stret lati! Paso ba awe tanto deporte lokal i deporte internashonal nos ta waña pitin pam pum Glen Ket Albertina tira un momen pop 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 Uii Balawa. Y nos ta back na session di deporte. Bon apetito bay come awor aki. Bon probecho pa bo cabi come caba. Mas su claro, pa tur esnan cu ta den Cablante Salud un pronto reaccion. Y si bo haci pa bien bay bolo bin. Tur cos ban abri bo fecha natal awe cu ta ya caba 19 caba di april. di aña 2021, asina exactamente ta bai bira sinku mas kuater, dieskuater minuut pa, no dieskuater no, sinku mas nuebe minuut pasa di diesdos, mas ku klaro. Pa lokual ta trata e parti di, nos bai felisitá aki, nos ta felisitá Dejan Frances ku a kumpli dieseis aña ayera i su oma i su oma Frances ya ta manda felisitashon p'e mas ku klaro ya i mas ku klaro Dejan ta un di e tremendo deportistanan ku nos tin tantu den tènis komo den atletismo tambe tremendo tremendo e hoben aki Dejan. Frances. Un pabien pa bo deja muestra hopi aña mas di bida, cu ora mantene condicion netjes y sigui briya den deporte, dejando un deportista mas completo cu nos tin aki na Boneiru. Prome cu mi cuminsa cu den ambito deporte, eshonan bo por bay bacuna trankil di bo na Zuster Maria Dal, si si Maria Dal, caminda cu antes tabata forma, bo ta bacuna sin tin mester tin afspraak, e ta bay rapido. Ya, i e ta bai sumamente sublime, ke men di, bai bakuná di bo trankil, sin afsprak, e ta bai rápido, ya, ke men di bo por bakuná di bo trankil einanan tambe, mas ku kla, sin afsprak, hopi bon, hopi tremendo, men di, Pa nos yega dieseis mil ai si, pa nos yega 16 mil di Nos tur ta liber. Nos ta liber, manera nos ta kilo, nos ta kilo, nos ta liber, Liber. nos ta kilo, awor ke nos ta kilo, kilo nos ta awor aki. Pa locual ta trata tereno di futbol mester bisa cu e veld di ATC a avansa bastante den fin di siman hasta riba weekend. Ya enan ki tabata traha riba e veld nan tabata traha cu nan loader, e compania cu tin e trabou bou di su encargo. Hasta weekend e tabata traha pa asina trece mas avance pa locual ta trata e veld aki. Nos a pasa y nos a observa cu e loader tabata trahando, yenando e veld camin comenzar a cabi yenele pa asina walse mas cu claro. Ke men di trabao ta avansando den un forma tremendo pa locual ta trata e parti ey mas cu claro. Y pronto nos ta spera yerba artificial riba e veld di Atletico Tera Cora. Ta bon usual ku djaluna mi ta sali ku un komentario, pero tòg tin ora ta bon pa bo analisá kada entrevista antobra bo ta saka partinan bon for e entrevista i bo ta saka e partinan ménos bon tambe for e entrevista. Ta asina ku e vèlt di Rudy Boezem. No ta bai bira e veld awor aki mas internacional, manera a keda bisa algun luna pasa ya door di e presidente di Federacion di Futbol Boneriano y e actual diputado, mas cu claro. Ta asina ta cu tin ora bo mester tin conan concreto. Ant prome bo sali bin pafó. Kora bon ora bo bisa mi, vèlt di Rudy Bush ta bira un stadion internashonal di Boneiru. No tin hendenan mas kontentu ku bo tende rònt Boneiru ku ta tin un stadion internashonal i di dos Esunnan ku ta biba den e bario di Rosalina ta keda kontentu tambe, mas kontentu ku kontentu nan mester ta, pasobra den nan bario tin e stadion internashonal. Ya. No despues di dos dia despues, un siman despues, bo tin bisa mi ku no, mi tin plaka pa hinka pa pa shete miyon e ku kosta. Kiko kiko e kense ku nan kita? Ora bo ta sali papia un kos, ora bo tin kos konkreto ruman. No sali tira ko den laira asina nan kontento kiko ta ofel internashonal kiko ta no pero despues bo ta kana bin am shete miyon e ko kosta mi tin plaka pa hinka shete miyon ki donder bo ta papia anto ku bo ta bai pone un stadion internashonal na ainana na veld di Rudy Boezem paki bo ta bin trese dilanti despues dos dia bo tin ku bisa ku no a kon por bai dor pasobra bo no tin plaka. Anto bo mester trese dilanti ni un ora so no. Bo no mester trese dilanti. Ha? Bo ta trae expectativa? Lo gana nada, nul koma nul. Ora tin ko konkreto shownan trese ko dilanti. Por fabor. Ya. Pasobra un hende ta bai broadcast e kos, kòrda bon ta hendenan ku ta na ta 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 nan ta esunnan ku ta atendé ku deporte na Boneiru aki no. Tantu komo di diputado, presidente di FFB, etcetera. Presidente mi ta kulp'é di tantu pasobra un dado momento ta informashonnan ku ta haña di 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 e esunnan ku ta beleid, esunnan ku ta hasi e dep ke men di ku tin e maneho di deporte bou di nan ta frega dje ta informashon ta pas'é. Pero no sali tira ko den laira ku bon por hasié. Bo no por. Ya. Fei trempao mi sa tene ku shete miyon mi por draia koki. Bo ta comprende ki mi ke men di? Estoy crea spectativa falso. Awor a para bira te Stadion di Playa mes ta bai drecha su midinan internacional. Mi sa cu Stadion di Playa no ta tin midi internacional. Mi no sa. Ta di diputado mi a tende cu cu Stadion di Playa mester drecha midinan internacional cu con ei. Ami a bin yega mira wega internacional manera Alipio a bisa caba a hunga aki den nan. Tempu Robin Hood ta hunga contra di di Juventus ta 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 wega di Concacaf ta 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 con ta tin midia internacional e tempu into den Stadion di Playa anto. Ta con e Stadion di Playa ta traha anto? Pa loke ta trahando? E di media internacional anto? Ta con bo ta cuminsa puntra bo mes no? Awor supuestamente Stadion di Playa mes ta bay dreche kico medida internacional kico torno bolbe cuminsa dreche. Kuminsá drecha e stadion di playa aki pasobra te bo tin awor aki. Bo no tin otro. Ya. Kuminsá drecha e stadion. Mi ke tende awero si, mi tin sèn, mi tin kiko, mi tin tòrno, mi no ke tende koi. Niun hende no ke tende koi mas. Ya. Es mas, mi ta tira un puña chikitu. Bo no tin sèn pa drecha stadion, pero bo tin sèn pa kibra rotònda si pa bo lo trae di nobo atrobe. Mi a bisa, mi a tira un puña chikitu, sí. Ta asina mi a ta bis'é gewoon. Bo no tin stem pa drecha un stadion, ni pa traha un stadion ku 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 ke men di internashonal, pero bo tin stem pa bole kibra rotonda, pa bole traha di nobo atrobe. T'esei ta e kosnan ku nos ta biba riba dje na Boneiru aki. Kla i raspá mi ta bis'é. Gusta òf no gusta, pero ta asina ta. Ta spera ku pronto trabounan ta kuminsá na e stadion di Playa. T'esei ta nos stadion internashonal, t'esei nos ta keda kuné internashonal, kuminsá traha riba dje. Ya, futbòl ta pará, awor ta ora di traha. Pa kolmo un oyente a bin serka mi te na trabou e di, Wòlti danki djo bosan ta papia. Bosan a papia ku e sentro di barionan, ata nan a kuminsá laga hende ta limpia sentro di barionan pa loko, loko loko nan ta limpia sentro di bario. Te mester ora no papia un koki nan te ora ta kore bai ski anto. Ta miño no mi gobièrnu anto no. No ta papia un koki nan te ora ta kore bai limpia sentro di bario tur kaminda porque bira ta bira tipo tipo bira no ami ke bira bouter mi ta bira bouter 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 mi ta bira bouter bouter. No, mi ta bira boude, boude, boude. Mi ta, mi ta parti tur e kartanan como si, papa. No, ai, ai, ai. Bo keita, tin ora bo baba e overbruggen, bo keda kobra un aña largu. Bo tin ku tur e kartera da? Kiko ta one man show? Ta un show ta bo ta duna? Ah, Feliciano, ba serio se. Bo me finansa, bo me deporte, bo me ta ta konto. 8000 dollar? No, no kon 21000. Ta di tres diputado ta 24000. 24 no. Mi santo, nunca nunca me recuerdo de mi vida. Al bij al. Pa nos bini bek, kere mi rumannan, nos no ta gobièrnu ruman. Anto si nos ta mira e konnan, dikon esunnan ku ta ei den no ta mira e? Ta paki nos tin ku papia ku e sentro di bario ta manda hende pa loko bai limpia sentro di bario ora aki? Ta kuenda kabe bon? No por ta kuenda kabe bon. Ta nos so ta bai kon aki? Ban serio si rumannan. Ban serio si. Ya. Bon. Pa loke ta trata di e parti, nos ta pasa riba e parti di e stadionnan, òf di e posibel stadion ku mester bini na Nort Saliña. Anto bra e ora ei ban wak e ora ei ki debe pasa ku e stadion di playa e ora ei ku nan ta kuminsá traha riba dje si òf no. Nos tin oyente den liña, oyente bon tarde den aire. Ah, bon tardi, Wati, kon ta? Ku Hallo, boy Jan, bon bon tardi tardi. studio tambe. Eh, Wati, mi tin dos eh, Sugerencia? Sí, sugerencia. Riba, si acaso, si e stadion di Playa ta bai wordo reconstrui, Sí. anto nan cuminsa na pinta koe na drechi, paso awor ki e no ta bon. Kiko no ta bon? No, mi ta e tribuna, Sí. uno, e tribuna ta mal traha. Nos tin un biento ku ta sopla di noordoost pasat. E por, e por, e tin bia e ta bira, bira di zuidwest, pero esei ta, ta, ta otro kos. Si bo tin ku trahe pa tribuna Rincon, na mi ta malu. Bo tin ku trahe pa e lomba kontra bientu, pasobra ora awaseru kai ta bati, e ta bati nos ku ta ku ta bai mira futbòl tur ora bai ku bo tin ku bai para un skonde pa bo wak futbòl. E kohe no ta bon. Ta bini ban traha kon latino. Ok. Bo ta kome ne? Esei ta uno. Esei ta esei e di dos mi ta kere sugerencia ta ku formashon di maneho no bo tin ku sinta den bank di pè. Mi ta bisa pa tur tres diputado. Ami, Boy Yanga. Punto. Ok. Danki. Danki pa bo ese comentario. Mas cu claro. Uh, hecho tambe ta cu si bo ripara bon tambe tin un desorden antobra esey nos un por nos por sconde e desorden sinta den parkeerplaats di e stadion. Bo comprende? Imposibel ruman cu ni e presidente di FFB. A ni señor Mariana, a ni e diputado en cuestion un por sòru pa e containernan cu tin abou pone riba e parkeerplaats abou, mi bisa riba trailer abou pone cu un por move cone. En por sòru pa tur e heru bieunan cu tin riba e flatbednan parti pabou y nanan di un compania cu nos ta mester mira su nomber caba riba e trackernan, en por sòru pa kita nan. E un por sòru pa kita boto ku tin riba e parkeerplaats di banan te pa e huki aya, e por sòru pa kita nan. Ya. Un kantidat di kònteiner pone gewoon plata bou riba e parkeerplaats. E parkeerplaats a wòrdu dañá den pasado kaba ku e molinanan di bientu ku a bin pariná nan ku tin pesonan enorme ya ku a daña e parkeerplaats. A yenele, mi ta kòrda señor Jimmy Frans a yenele, yenele sumamente bon, ya el a yenele ku tera pasobra ku greis ku ku otro kosnan ei ku te awe el a keda bon ya den un sentido ku ya ta asina e por a yud'é. Un parkeerplaats ku mester hasta un lag nobo di asfalt pa e mustra ku ta un parkeerplaats. E parkeervaknan nèchi pintá. Ta un stadion internashonal bo ta bai traha òf bo ta bai rekonstruí tòg? Kuminsá trecha e parkeerplaats tambe. Kuminsá kita tur e kosnan ku tin riba e parkeerplaats ei. Inkreibel. Mi ta bolbe bisa atrobe, si bo no tin bos. Ya ku bo por bisa hendenan ku tin e kònteinernan i tenen kos aki, tin ku move e kònteinernan ei pasobra esaki ta un parkeerplaats di un stadion. Ya? Antobra ta nifiká ku hendenan ei sea, mi ta bolbe bisa atrobe, Dios pordona, nan a sponsor bo partido òf nan a sponsor bo kampaña ku awe bo no tin ni bos pa bisa nan ku nan tin ku kita e kos ei. T'esei ta e bèrdat sunú. Ya? Pasobra increibel fe di nos ta bisa tin cu kita e conen. Por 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 ta posibel bo ta wak futbol bo ta mei mei tanto container asina ei. Bo no tin ni e e e e e e gara pa bo bis'e nan tene cu tin un move con aki nan nan. Aki nan ta parkeerplaats pe con aki. Aki nan ta parkeerplaats di un stadion. Anto bin bel bisa mi lo contrario awor aki. Bo tin chens cu mi awor aki den programa. Bel bisa mi lo contrario. Ya. Ni e desensia no tin. Ban serio rumannan. 22 minuut pasa lego bai perde tempo ku e kon aki ban. Deporte mira ki amo. Hopi yoramento hopi yoramento. Real Real Madrid no nan empata ayera no. Nan empata ayera ay ay. A yora Real Madrid a yora. No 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 Barcelona bira campeon di di Copa del Rey no. Barcelona bira campeon cu cuater gol compadre. Juric ta Arizona. Jurick Marchena si ta di so e di ku e nan di Real Madrid nos a kue un aki unda di bosnan ta nos a kue un kaba aki unda di bosnan ta e nan por kontesta no nan por kontesta nan no por kontesta Mira aki abo un pabien Jurick kontento Pipiit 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 Jurick Primo. Hey primo konta. Bueno, pabien no. Ah, pabien di bo parti tambe ambo. Yo. No ta bola trobe. No sa kue prome. Ablief? No sa kue prome. No, awe esun nan ya kiko nan tin? A mi sa nada nan tin ainda. Nan tin nada ainda? Si, nan a pensa, nan a, nan a, nan a bisa, um, drumi, drumi, ta kue palabra ta, paso nan a pensa riba La Liga ku Champions League. Bon tin ainda. Bon tin ainda. Pensa riba dje. Ah, bo, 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 bo por a fia na e kopa un rato laga nan tende tambe ken ta mando. No, nos a bisa nos, nos a regala nan e pa, pa e aña aki, no, dor ku nan tin nada, nos ni sikiera un. Pa como ne, pero nan ke. Nan ke. Nada, nada bo no tin di, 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 di nan yun Real Maludrid nan. Ay, ay, ay. Kon bo mira e wega? Kon e wega ta ta? Tremendo primo, tremendo. Ba, ba, ba mira un joya di futbol di e gai De Jong ei. Sí, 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 sí. Ta mi paisano. Sí, no? Sí, ta mi paisano, no. Ah, ok. Awor Messi sali MVP, Messi. Messi ta MVP, pero amaya, pero ya, dor ku por ta Messi inga do gol, pero amaya De Jong mester e e e e e premio ei. E hòmber kore vèlt, primo. Mi a comprende, mi a comprende. E homber core veld hom. E homber ta tremendo. Unda cu bo bute muchi ta hunga. E ta hunga, Cuman no? bute defensa el a hunga. Cuman bute mediocampo el a hunga. Hasta delante. Hasta bo cu cuman di bute goalkeeper pa e hunga. Mi a comprende. Lenga bon gol di cabeza ey. Master de Jong ta. Ok. Awor, ayera tambe e nan a probecha. Nan nan a kuminsá bisa ku ta tin bei na hunga kuné, kiko, ku kua, ku yen ko. Sí. Pero ku bo sa ku kos ta pèrè pèn pèn ku mester punto bo mester bin kompleto. Bo mester sali ku bo hungadó prinsipal. Bo ta subi kuné di di do mitá ku yen bla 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 pero anyway mas mihó pa no oki. Mi a komprendé. Aya banda si Atletico si a gana ku skor grandi, sinku pa nada. Ya, pero esei bo sa esei m'a m'a bisa oka den pito di nanishi nos a pas'é. Di nanishi. Pero na na distansha bai ku kuater punto di di ventahe. Anto ora ku no gana djamas a gewo. Nos a keda atras di nan atrobe. Ku kuantu punto? Uno, pero ta bisa bisa bo esun ku stropeká o ke den. Esun ku stropeká den? Si. Bon. Nos si nos si zeta, nos no stropeká. Mi a komprondé. Bon. E mañan e wega ta? Si, mañan. No, no, mañan, mañan no, no, os dia 20, mi tin wak pa bo primo. Pero nos ta den siman aki to? Si, si. Djaweps sigur mi. Djaweps e wega ta, ok. Si, djaweps, djaweps. Mi a comprende. Bon, ke ta bai e celebracion ta even ke men di e nan di nadie celebra ainda. Nos si tin copa no por tira, no por dal un optocht chikito henter agora aki. Nos a celebra ainda, nos a celebra tur co completo. No, no, nos, nos a wanta un copa aki, nos a bai pa la liga, anto bo mester sa, la liga nos tin cu la liga, anto nos a bai celebra. Ya. Juni Gil di regala, nan a regala nos e copa. Ya, ya, nos tin un, a wak pa e tin algo. Mama En den. bai mama shit robe. Mi a comprende. E yora hopi si. El a desea, el a desea nos éxito, despues e me rabia cu nos. Ta p'esei mi, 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 mi ta tuma e éxito di, di nan yu, yu e pa bien, pasobra ta di curason. Pasobra bo mester, bo mester duna un ko di curason. Pasobra mi Mi a comprende, mi a comprende. Si, no, di curason bo mester du, duna un ko. Ta p'esei ami no ta duna nan nada, pasobra tur locual cu mi tin pa Real Madrid no ta di mi curason. Mi a comprende. Mi ta desea nan pabia, mi ta desea nada. Ja, finalmente, ki bo ke bisa nan? Ki bo ke bisa nan? Corazon, primo. Ba, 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 ba como ne? Mi a comprende. Ki bo ke bisa nan finalmente? Ki, ki bo ke, ki bo ke manda mensahe bo ke manda pa nan? Drechi pa nan ku nan empatá. Drechi ku nan empatá. Si, drechi. Ma contento ku nan empatá. Ok, Nan, drechi. nan, nan, nan mester a perdi. Si, drechi pa stechi. Eh, pero tu recuerda que fu futbolísticamente sí, ¿no, primo? Sí, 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 de acuerdo, de acuerdo, joke no está ácido. Anyway, bo mesa bon siman, danki pa yama y nos a topa pa nos dar un, un, un beter di e título di campeón di Copa del Rey. Yes, yes, yes. Bon. Yes. Ando bisanta, bisanta 31 no sin di Copa de, de Rey. Del Rey, correcto, sí. Sí. Pa que Sí. sepan. Sí, pa nan, pa nan sa. Pa nan sa, sí. Yes. Danki. Ando bisna, bisna si nan best pa nan logra e doko nan ku nan pense ku ta Champions League ku La Liga, ah, ku La Liga. Ja, Bisna ku me nan a comprende. pense. Nan tin ainda, ami si tin di mi, mi tin un den mi pocket. Sí, sí. Beter één vogel in de hand dan tien in de lucht. Yes. Ayo, Ayo, venga, Te oro. Churi Marchena. Ta primo, si, e ta mama gainan di dan pisá di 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 Real Maludrid, yo. Tremendo. Pa lokual ta Ajax ayer, Ajax tambe bira kampion di kopa aya na Hulanda. Si nan derotá Vitesse, Ajax kampion di kopa aya na Hulanda. Mas su kla selebrashon tabata grandi di parti di Ajax. E tin parachute? Si, nos tin oyente alí. Oyente, bon tarde den aire. Bon tardi. Bon tardi. Bon siman. Igualmente pa bo tambe. Pabien pa e fanatico di Barcelona do drechi pa esnan di Real Madrid. Hesus sea. Barcelona gana nan atrobe. Mi ta comprende, si, si. Con, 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 ke men di, bo ta desea tur fanatico di Barcelona pabien, anto drechi pa Real Madrid. Exactamente. Ah, bon. Ayo. Ayo. Fanaticonan di Barcelona na skerpe me djaluda. Nan tin bos, nan tin bos, nan ku e Copa del Rey no. Nan tin bos ki claro, nan tin bos. Mas ku claro. Bon, bo ka ratu ratu no, pero nan ta nan ta perde hopi no. Mientras tanto mi bisa bo ku Tin hopi bai bin pa lokual ta futbòl, un di e prioridatnan ta pa firma Messi, pa Messi por keda ekipo di Barcelona. Esei Juan Laporta ta e presidente nobo a bisa ku un di e prioridatnan ta pa firma Messi, mas ku klaro Haaland esei ta da duda, sigur sigur el a bisa trese Haaland ke bira kampion, pero Haaland mi a kaba di splika kaba kuantu plaka nan ta pidi pa Haaland, no ta wega. Ya, hasta e representante ke binti miyon, Tata ke binti miyon, ya, kibra kontrakt ku Borussia ta 75 miyon, e hòmber mes ke 35 miyon pa temporada, e hòmber ta kosta bo 150 miyon sin e skòp un bala pa bo ainda, euro, no dòler. Ero, mira ke mi amigo Glenn Kidwell tin masha tempu e tin e sifra den mi, a sali for djaki. Ayo. Djis a Gerardo Clark Abraham ta invitado acerca Norwin Concepcion Willem den trae noticia mas cu claro. Nos a tuma nota tambe di un tremendo pitcher tempo cu nos tabata biba na Kòrsou cu tabata tira pa ekipo di Royal Scorpions ya cu a muri ya tremendo pitcher cu a tin su bon añanan den ekipo di Royal Scorpions mas cu claro. Ta trata di Gilbert Weya Libiana. Sa ta kòrda Weya Libiana ku a tira pa ekipo di Royal Scorpions. Ya. Ya, Gilbert Weya Libiana bai laga sosegá. Libiana a picha den beisbòl den su mihó añanan pa e organisashon di Royal Scorpions. Tambe sigur na añanan 1980 el a forma parti di e selekshon di beisbòl ku a hunga den torneo di beisbòl na Haarlem, Hulanda. Weya Libiana. Tabata un tremendo pitcher. Ya, e ta ruman di Wendell Patio, ku ta Wendell Patio Lubiana, ku ta un tremendo pitcher di fastball tambe. Ku e Lubiana muri na Hulanda, kaminda el a biba e ultimo añanan. Tamen di tremendo pitcher. Rekiamo, ora bo tende Wea Libiana riba montíkulo pa ekipo di Royal Scorpions. Nos ta bai wak wega. Tremendo pitcher mester bisa. E tempu Willy Biana bo ta ñaba ku Rafi Josefa na primera, bo ta ñaba ku Wendy Chapel Bernardes na segunda, ya. Bo ta ñaba ku riba tersera Aitel de Castro riba tersera, ya. Bo ta ñaba tambe den outfield ku Roberto Grant, bo ta ñaba ku tata di Henry Andrew Jones, Henry Jones den center. Lochi Asuncion ya den right field na. Wow! Tremendo tempo ey, sigur sigur dirigi pa Jojo Wilsu ya, ke en paz descanse tambe. Oyente bon tarde den aire. Palo Alto bai bon siman hermano. Bon siman. Masha yoramento pa tene na radio. Ay no, ta ki ta pasando? Ke a bai robes? Ami sa, ma sende jura ki yama yora bisa ku e tene un kopa, mi ke men di dje dos aña bo ku un kopa Looney Tunes, bo mester ta contento. Bo laga nos ta contento nos a coge copa awor, ta bon. Bo ta ora mucha, bo ta pasa dilanti McDonald's tanto bia bon ta bai, bon ta bai, anto dje se mama di si dje ta para tòg. Wel, asina mi ta sintiendo den bosan boso. Pero mi ke mai bosan koe nada ainda, bosan bosan ta blou No, mek dikon? numa. Paso aña pasá mi a koe dos, aña aki mi tin un wara trankil paso awor aki ta un grande liga dje homo grandi nan, paso awor aki di nada mas pa awor aki ta bo kopi mucha pasa anto di mi awor tin wega hende grandi no, fiesta tin mucha pasa no. No, pero ayera bo a pèrdè chèns. Bo chèns a pèrdè, bo a pèrdè chèns ayera. Pero mi no a pèrdè chèns. Polaca, bo a pèrdè dos punto. Pero, pero mi ta riba bo ke tu bai. No, pero ora mi gana ke mi ta pasa bo? Ora mi gana djaweps mi ta pasa bai laga bo. Ok, ba pasa bai unda. Bo fa, ora bo ku Atletico bai bringa no ta dole kabes bo santi. No, ta net e wega ki ta e wega decisivo ku mi nos ta bira kampion. Gana Atletico bira kampion. Bo serio, bo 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 tin wega ku manera ke ta. Papa, Getafe, Getafe ta un team masha dificil mes pa bo gana. No, nos a gana tur e teamnan amo. Nami papia. Ayera Zidane a sosega tur e gai grainan. Bo mira Toni Kroos na ki no ni hunga. Sosegando sa sosega tur e gai grainan busca un empate mirando cu mi no tin hungador. Mi mester di nan pa Champions League anto cu weganan sobra cu ta bay bin. Nan a para Champion. No ta nada, danki Dios. Nos a scapa tambe. El a bin na nos fabor. Mas miho ainda tambe. Bo tin ke bo tin e mesun Getafe djaweps aki. Wak pa bo bin cu bo team duro bo gane. Pasobra cu bo keda sin gane cu e team cu bo ta pretende cu bo tin y ta bo miho team cu bo ta soda pa gana, e ta bira hopi dificil pa bo. Ora mi gane mi ta pasa tuma un cosa cu bo. Pasa tuma kico bo ke. Anto despues bo cu Atletico ta keda bringa, nos ta keda empate na punto, mirando ma gana bo. Gana Atletico mi ta sali campeon facil. Dus mi ta cansa mi cabes mes. Ocho wega mas tin pa bay. Ocho wega mas. Ocho wega mas. Ey, corda mi bo, corda ami bo sali e ultimo campeon di Champions League. Despues dje tin e mas. Bo di bin den mi go. Ma mi a traha un cos super copa y ta ke coi. Wa bro, e no ta malo, wa e no ta malo, pero FIFA ta FIFA ta mafia, FIFA ta sinberguensa. Tin nan hunga, wak bo ta buta tanto cos hunga durante un aña, bo ta hunga tanto co, al final e team ke ta gana ora e gana Champions League diesnuebe miyon, e coi ta kema coi, e coi no ta yuda paga debe di un dje ekipo grandi nai. Kinan bien wak bin cu un liga bo djis participa so bo ta haña mei biyon, dus casi cinco shen mil. Bo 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 ta haña sin sin bo clasifica etcetera etcetera. Tipico nan asina ta un tiki mas atractivo bo ta bo bo ta bo por paga bo debenan. Si no ta yo no kimisha un un Barcelona un team grandi ta sigui bay bancarota nta nta basta. Ya. Bo manera dus bo ta hunga tanto ko pa al final bo gana kiyo dies diesnuebe miyon pa bo partida den bonus ku e hungadornan ay no. FIFA tin ku pone su kabes na pareu. Nan ke bira miyonario riba e hungadónan ku ekiponan. Nan tambe tin ku siña ku ey, ta hungadó ku ekiponan ta trese sèn pa bo san. Dus, e konan mester ta neutral si. Anto si, nan a papia un palabra kla, si FIFA mester boycott e esaki dor di bèn tur ekipo grandinan, ta lanta un otro World Cup. Kla. Anto e ekipo ke hasi ora, pasobra awor ke bo a bin ku kuenta i si. Bo ta bo ta bo ta straf Atletico Madrid, Barcelona, Real Madrid ku nan por gana liga mas, nan por hunga nada mas. Ok bo no ta lanta un otro campeonato riba bo. Anto yori ken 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 ta bai wak bo bo wega? Yu hende wak bo wega. Bon, bo mester sa den mundo hopi kos a pasa no. Ora bon ta hopi kos a pasa den mundo aki anto pero ya kos ta manera antes, kosnan ta bira tur dia hopi problematiko. Ya, Bo tin rason, no bo tin lubida rason, ku Monty. Barcelona tambe ta un ekipo ku ta bin fo'i Catalunya. Catalunya ta un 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 parti di di Spaña ku ke kita bira independiente fo'i Spaña. Independiente. Wel. Bo komane, bo komane dus awor Nan ki ta bo bira ki bo ke bururu hasi barara na tur dia. Bo komane, wak, bo bo no ta bai keda kansa bo kurpa, mi ta konforme. Bo mester mira kuantu leshon kada ekipo tin. Tantu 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 Madrid, Barcelona, Dikon bo ta kastigá nan homennan? Bo ta obligá nan hunga un Kopa del Rei, bo ta hunga nan hunga Superkopa, bo ta obligá nan bai hunga un un winter break lié òf bo ta laga nan bai kore bai hunga lié lié pa nan ekipo di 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 kas. Despues bin bèk bin hunga La Liga, bin hunga Champions. Al final e e montante ku bo ta paga pa sali kampion ei no no ta nada. E desgaste ta Bo muchu mas komprende? grandi. Bo bo ta bisa e ta e ta sali un mensen handi no. Ya, desgaste ta muchu mas grandi, korekto. Bo komprende? Pero ya, laga nos bon aki ta bai sosodé. Nos ta keda positivo e ta bon chèns ku nan a par'é pa mi hungadónan por sosegá trankil pa mi por kue mi kopanan. Sí, ora bo pèrdè no bin bisa mi ku si bo no ta kompleto. So awor ke bai a chèns sosegá. Pero awor awor ke ora bo tambe pèrdè no bin bisa mi no ku man ku manda malu. Nos ta tambe matende, nos ta topa. Toro Ta kien por ora? Ta kuende ka ta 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 kuende kab'é bon. Laga no laga no rònt af aki. Pasobra do ora bai. Mira ki e telefòn ke mas kayente. Esei a spanta. No e por papia. E telefòn ke mas kayente ku fòrno. E manera bisa bo Gilbert Wea Libiana a bai sosegá. Tremendo pitcher mas ku klaro. Wèl wèl. Ok. Primo. Alo. Primo, bisa Jonathan, bon mucho amo, bisa Jonathan, ami a koe despe dos aña, despe cuanto aña el a koe Copa del Rey? Aha. Puntr'é, Pago mané, bis'é cuan despe cuanto aña? Pago mané, Ya, bis'é ya, ta ya. eso. Bis'é ta un tiki logro nan tin den Champions League, nada mas, pero despe ta cas nan ta bay aki. E aña Cas. aki no tin nada pa nan. Ah, bon, Pago mané, ok. I bis'é, bis'é ta despues kuantu aña? Despues dos aña nos a kue Copa del Rey, pero e despues kuantu aña? Ok. I bis'é ta 2012 o 2014, mi no ta kòrda presis. Bo no ta kòrda presis, bon, mi ta spliká Bis'é toi ami yora di legria. Esei mi a yora, mi tabata sigui yora bai, pasobra e e e yora aki ta di legria, pero e yora di dje ta di tristesa. Ah, ok, bon. Bon, prima, yo. Trankilo, ayo. Ai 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 bota ken por. Pa nos continua pa locual ta trata deporte mas cu claro basta pelea interesante ya den boxeo Joshua lo gana Wilder paso e ta miho fisicamente segun ex boxdor David Hayes ta informa hmm well well ta ken por. Párate kieto amo. Bon. Nos tin tambe cu Acuña Junior tambe ta un tremendo tremendo bateador pa ekipo di Atlanta Braves. Acuña Junior no ta haci wega ruman. Tremendo. Nos wak kiko e standing ta. Nos wak nos tin e mesora pa locual ta ta ESPN aki nan ariba nos sistema di telefon. Mas cu claro nos bateria ta manera bao ta ke pasando aki. Ya, e ta cerca un tiki, laga nos wak e ta coge señal pa nos por na bo e standing pa locual ta trata e parti di nos tin e baseball di Grandes Ligas. Si, tin ke bisa wati, si, isa buta no bo shon mori mira. Bon, bon siman yabe. Bon siman pa bo tambe mi ruman. Ta ku Lalo. Hey Lalo, kon ta? Bon. Aha. Tene aki, mi kier a bisa Juni, Jonathan Martijn, danki pa su speech. Ta su feliz. Jonathan Martijn? Si, mi sey, no, Jonathan de Wind. Aha. Mi sey danki pa su speech. Danki pa su speech, si? Si, si. Mi sey pasa feliz dia ora. Bo bo. Ta ke po e mucha ta aki. Ta kuenta kabe bo. Ai, ai, ai. Well, well. Locual ta trata e parti di baseball di Grandes Liga. Nos wak e standing den baseball di Grandes Liga. Ya, e ta search buscando e standing. Lollipop. Lollipop ta yama? Allí sa buta nomber Lollipop. Juni Gil. Juni Gil a bai? Juni Gil! Ah, ta conto. Ban tende. Awo si. Hallo, bon tardi. Bon tardi, bon tardi. Con bai? Bon, bon siman, bon siman. Pa bo tambe, Juni Gil. Hopi animo. Aha, sigur cu si. Bisa mi. Gana, perde, empata, mi ta keda Real Madrid. Bisa primo no, sosega su curva. Bisa primo sosega su curva ben ataca. Jesus sea. Bisa e kopi ke tini Barcelona, dal poko awa ku suku ba sustu. So ayera en por a sinta, en por a para. E wati bo sa e ko e ko ki no great oh. Kere mi brother. Sí no. E cosa ki e ko no sa ki amo no me ku no me tin ku entretener entretener no me amo. Da comprende. Da comprende. Bon. No, nos apreciamos. Pa bien, la mi ta eerlijk, pa bien. Barcelona, Copa di Rey, pabien, hopi bon trabou. Um, comenzá ayer nos empatá, pero ya. Tiene Esey cosa ta ora caba. cu no. Falta Sí, siete sí. fecha ainda. Sí, sí, correcto. Esey ta, ya, con bij pintura mucha na ya jong, jong, tur mucha jong na ya chance hunga. Esey ta ora bo no ta laga tur hende ta hunga. Anto bo ta mira e team no ta acoplá. Tin hende cu ta yama nan mes hungadó, pero si bo no sa con para riba veld. Kon pa bo por bin tuma ricibi? Sorry, bo ta keda yama bo mes bon hungadó, pero bo tin tinu di par riba bel. Ayer mi a mira un hungadó di mi Mariano, manera Benzema drenta wega, bo ta mira unda Benzema ta bin bin para. Bo ke ta den wega toh, bo tin ku mishi ku e bala toh. Ba kompar'é. Awor si bo no bo ta den wega, anto bo mishi ku e bala ei hopi, ya. Ya. Pero ya. All by all manera bo e palabra di bo nos ta den ta para ketu bai. Ketu bai. Si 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 si. Esei ta bon si. Mirando Nos ku tin, e nos tin. e liga falta shete wega mas tur kopa pasa. Korekto, korekto. Ya. Dema un bia mas danki pa e oportunidat. Por mesa I nos ta nos ta semper keep in touch. Eduardo i Si. no lubida bin pa nos analisa tambe ora mester analisa weganan di futbol. Bon. Hopi bon, hopi danki. Ya. Mi ta aprecia. Ok. Bon? I Thank you. mundial ta trae porta ei. Sigur sigur. Le mai, le le mai mundial. Cop Copa America. Tambe. Copa America na juni nan ta suppose cu e ta bay door. E ta bay door. Si, Ban si, si. spera. Ban spera. Nomi Dios. Bon. Ok. Ok. Pero. Feliz Bon, bon. tardi. Bo tambe Suave. si. Ayo. Juni Gillam. Bon. Pa nos wak, nos wak Liga Americana, laga nos wak Boston ta riba, el equipo de Bolivín está arriba, 10 gana 6 perdí. Nan tin dos wega riba Tampa Bay, nan tin Toronto ta tres wega atras, Baltimore ta tres tambe, New York Yankees den sótano, Robbie de Jong, Roberto! Cuatro wega y mei. N ta hopi si no, pero New York Yankees den sótano ta ke koke ta den division Oost di Liga Americana. Den division Central, Kansas City Royals ta riba, sigui pa Cleveland Indians ku ta un wega y mei atras, Chicago White Sox dos, Minnesota Twins ya ta tres wega atras y Detroit Tigers ta cuatro wega atras. Den division Oeste ya Seattle ta Ariba, mei wega riba ekipo di Los Angeles Angels, un riba Oakland, dos wega mei riba Houston y tres riba Texas Ranger. Den Liga Nacional Division Oost ta New York Mets ta riba di Juve, Juvenal Merced, Philadelphia ta un wega atras, Miami dos, Atlanta dos wega y mei, Washington ta tres wega atras. Division Central tin ekipo di The Big Red Machine, Cincinnati Reds ta riba, un wega riba Milwaukee. San Luis ta dos wega atras, Pittsburgh Pirates ta dos wega y mei y Chicago Cubs ta tres. Den division West, ekipo di Los Angeles Dodgers ta riba tres wega y mei riba ekipo di San Francisco Giants. San Diego Padres tambe ta tres wega y mei atras, Arizona ta shete wega atras y Colorado ta nuebe wega atras. Tur esakinan pa fin da cortesia bo mesa di e programa campeon aki di Deporte Mino 24.7. Bos di Boneiru, radio, radio, radio! Sin kuartu pa, niks mene mina 24.7. So masha ora mas pa nos wak, ala nos na bewega nam di basketball pa awe. Cleveland Cavaliers ta uh, enfrenta ekipo di Detroit Pistons. Bulls ta enfrenta ekipo di Celtics, Boston Celtics. Um, Warriors, Golden State Warriors ta enfrenta 76ers. San Antonio Spurs ta enfrentá ekipo di Indiana Pacers. Colorado Rock, no, no, Rockets, ya, ta enfrentá Miami Heat. Thunder ta enfrentá Wizards, Washington Wizards. Phoenix Suns ta enfrentá Bucks. I Grizzlies ta enfrentá Nuggets. Utah Jazz ta enfrentá LA Lakers. Utah Jazz, LA Lakers ta 10 or di anochi. Mhm. Bon. Nos wak rapidamente ku nos por haña e parti. Nos uf, nos telefòn ta. Wak bo app. Wak mi app. Bon. Nos wak rapidamente ku nos wak tur e Kiko Eric ta bisa. diferente kompetensianan. Bon. Si bo wak Philadelphia ta riba, 36, 36, 36, 39 ganá, 17 pèrdí. Ya, Nets ta di dos lugar, sigui pa Milwaukee, Atlanta Hawks, Boston Celtics, New York Knicks, Miami Heat y ekipo di Charlotte. Indiana Pacers, Toronto, Chicago Bulls, Washington Wizards, Cleveland Cavaliers, Orlando Magic y Detroit ta te abou. Detroit ta diesshete ganá, cuarenta wega pèrdí. Mijn God. Ya. Den konferensha di Oeste, Utah Jazz ta riba, sigui pa Phoenix, LA Clippers, Denver, Los Angeles Lakers, Portland Blazers, Dallas Mavericks, Memphis Grizzlies. Asina por sigui San Antonio, ya, Houston y Minnesota ta den bom ku diesinku gana, 43 pèrdí. Nos wak nos wak nos pon e wak te ainda so nos parti di telefon aki su bateria ta bou low battery Prisma dia wati awe Lio a sali pa Europa pa cumpli cu su contract den baseball djis pa wati ta informa Safe fly ma nos yu cu su viahe y su carera den baseball profesional na Europa ok esaki ta Cerilio. Esaki ta pitcher ku nos tin. Tremendo pitcher ku nos tin tambe, boneriano, no? Si, Cerillo Soliano a sali pa Europa bek pa kumpli su ku su kontrato ke tin den beisbòl aya na Europa. Esaki ta tremendo pitcher, ruman. Ya. I el a tira na Kòrsou tanten ku tabatin un break na Europa, ya, pa motibu di covid el a bin abou, el a bin tira pa ekipo di Royal Scorpions. ya, na Kòrsou. Cerilo Soliano ta bèk, ya, pa bai Europa pa sigui ku su kontrakt ke tin profeshonal aya na Europa. Bon, no hay tiempo para mas. Djis grato ta Clark Abraham ta den studionan di Mino 24.7 serka Norwin Concepcion Willem. Bai ambiente. Feliciano bon ta corta we. Bon ta corta mas, bon ta corta mas. Placa den bo man mi yu ay bon ta corta mas. Placa den bo man mi yu bon ta corta mas. Placa den bo man mi yu ay bon ta corta mas. Corte! Nos a cambia musica, no? Bon ta haña mas. Mas bon ta haña mas. Placa den bo mami yu bon ta haña mas. Feliciano. Mas. Placa den bo mami yu bon ta haña mas. Wel, no por, no por, dice que mañana nos ta arma orquesta, no preocupa. Nos arma orquesta pisa aki nan. Un cuarteto di tres? Sí, un cuarteto di tres, sí, sí. Sí, sí. Nos a invita Nochi Willem tambe, fe trempan. Eh, mira, un quinteto di Eh, quinteto di El Tigre Transport, Carniceria Latino, New World Supermarket, Ackerman Auto Supplies y tambe JC Herrera, Napa Auto Parts, Weima Boneiru, Special Security Services, Loteria Spao Real, Pump Station Rincon, Fabrica di Bloki Balentina, Punta Blanco Chicken Farm, Auto City BV, Bonaire Builders, Quitair, Tung Fong Store, Oficina di Numero Nostrea, Wilka NV, Flamingo Party Rentals, Kriabon, Multipost Toshiba NV, Cas di Musica Boneriano, Mala Surinaamse Eten, Union Mini Market y Happy y tambe Ocean di Val Green y tambe Constante BV. Uhum, esei nan ta esnan cu ta patrocina e programa deportivo. Mas cu claro, El Tiki Transport desea bo un bon siman y nos spera cu e siman aki lo ta fructifero pa locual ta trata nos aki na Boneiru. Mesun cos Carniceria Latino tambe ta desea bo un bon siman, e nan di Carniceria Latino. New World Supermarket tambe ta aprobecha y desea bo un bon siman di parti New World Supermarket cerca Long Chung Chang Zeng. Ackerman Auto Supplies, representante di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford ta desea bo un bon siman. Napa Auto Parts tur pieza pa tur auto tambe ta desea bo un bon siman di parti di Napa Auto Parts. Weima Boneiru cu su fer Valspar ta desea bo un bon siman y no olbida cu na traha yabe tambe na Weima Good Luck ta situa den edificio di Weima. Special Security Service tambe di Benito Dirks, compania di seguridad numero un aki na Boneiru, tambe ta desea bo un bon siman di spacio Special Security Services. Loteria Spao Real, Kantornan di number Loteria Spao Real ta desea bo un bon siman di parti di nan gerente general ku ta Dani Crestian. Pump Station Rincon tambe ta desea bo un bon siman di parti di Pump Station Rincon. Saludo pa Arelis Gulu en na Pump Station Rincon. Fabrica di Bloki Valentina nos amigo Harold Harold Valentina ta desea bo un bon siman mas ku klaro. Punta Blanco Chicken Farm tambe, pa mester sa bebida mas tierno mas dushi di mundu, nan tambe deseaba un bon siman. Auto City BV, representante aki na Boneiru di Honda, Chevy, Suzuki tambe Isuzu, tambe deseaba un bon siman di parti di Auto City Boneiru. Mesun kos tambe Bonaire Builders BV, kasnan nechi traha na kaminda di bai Nieuw Amsterdam, kasnan traha pa Fundashon Kas Boneriano, nan tambe deseaba un bon siman di parti di Bonaire Builders BV. Quitair tambe nan ta desea bo un bon siman di partinan di Quitair NV pa tur hefe equipan di porta y bentana di aluminium. Tun Fun Store cerca Lisa bo mester ta. Lisa cu tur su cosnan cu ta ofrece bo pa bende, tur su cosnan cu ta tur cos bou di un dak, nan tambe desea bo un bon siman di parti di Tun Fun Store. Oficina Numero Nostrea, Ingrid cu Ruth ta desea bo un bon siman di parti di Nostrea Boneiru, mas cu claro. Y tambe Wilka NV pa beton di calidad. Nan tambe desea bo un bon siman, Blokkie y tambe Klenku, Wilka NV cu Gunther Strauss na cabes. Y tambe nos sinan di Flamingo Party Rentals pa tur cos pa bo fiesta, stoel, mesa pa y mesa tenchi y vende shoyo besta grill. Nan desea bo un bon siman. Cria bon tambe cu tur cuminda pa bestia, pa mesa cacho, pushi, cabay, cabrito, carne, baca, toro. Nan tin tur cuminda pa tur besta. Nan desea bo un bon siman di partinan di Cria Bon. Mesun kos tambe Multipost Toshiba NV, seka kaldo makasé ku nan mashina marka Lexmark, Ricoh i tambe Toshiba, mashina di kopia sofistiká ku nan sentro di kopia tambe deseá bo un bon siman di. partinan di Multipost Toshiba NV. Kas di Músika Boneriano, e kas di músika ku ta siña mucha fe seis aña ku nan por siña toka drum, nan tambe ta uni nan mes pa deseá bo un bon siman di partinan di Kas di Músika Boneriano. Mesun kos nan tambe di Mala Surinaamse Eten, ya, Surinaamse Eten, kuminda Surinam riba djabièrnè, djasambe i djadumingu, nan tambe deseá bo un bon siman di parti Malas Surinaamse Eten. Union Mini Market na Kaya Emerenciana, ya, nan tambe ta deseá bo un bon siman i yerka serka pasobra nan tin fruta i berdura fresku fresku tambe i nan rekinan ta bon surní serka Patricia ku su crew bo mester ta. I tambe Happy E restaurant crioyo na camin di bay Lac, asina bo drenta na entrada ey, Happy tambe desea bo un bon siman, sperando cu bo siman lo ta contento y feliz, y mas cu clar tambe cu nan ta warda bo, ya bin saborea cumindanan crioyo crioyo cu nan ta ofrece den un fin di siman, fin di siman, no lubida. Ok, y nan tambe di Val Green cu ta ofrece bo e top di granit. I tambe e tegesnan nechi bunita, Val Green. Nan tambe desea bo un bon siman di partinan di Val Green. Mas ku klar ku Walter Valverde na kabes di un telefòn shete sero un sero kuater dies tres. Constante BV tambe nan ta desea bo un bon siman di partinan di Constante BV ku nan westenan efisiente i nan veneno ku ta mata tur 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 onkruid. Mas ku klaro Constante BV. Bon, nos tin net awor aki sinku pa den su enemina 24.7. No lubida ku djis grato Clark Abraham ta e invitado serka Norwin Concepcion Willem ke men di wak pa bo keda klabá aki na 94.7 ku ta Bos di Boneiru. Por cierto tambe ke invita bo tambe ku bo bakuná masha rápido mes, masha masha rápido mes. Pa nos bira liber. Pa nos bira liber, si. Como bo ta basha bakuná kaminda antes tabata forma, kaminda ta kai sosiego antes ei, bo ta yega bo ta sinta, ani sinku minuut bo ta sinta, nan ta yama bo paden. Nan ta yama bo paden, bo ta pasa tuma bo spuitje, bo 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 inyekshon, bai sinta diesinku minuut, pa bo bai bo kas tuma. Nos ta liber atrobe. Masha liber mi ta. Dia 29. Nos ta liber. Mi ta kere den webi galiña. Mi ta kere den webi galiña tur semper. Ablief? Di kiko? Si. No, Chi Willem. Awe bo tin Clark Abraham. Ya. Mayan bo tin? Mañan ta ke si mañan ta bato. Bato mañan ku Dios ke. Djarason Angelo. Eh, bato katapila. Djarason ta Angelo Clarenda. E ta bin Clara. Eh, el a el a pasa kayan Clara prome ke el a yega? Mi no sa, pero e kita ya ya. Eh, a Santa Clara. Señor Roy Martina, bo ta puntra señor Roy Martina pa djaweps? Roy Martina, e hefe di Dero. CEC, esunnan ku ta supervisá e teletrabou. Nos ta bai buska e moda pa tur hende haña klaridat. Pero tòg mi kier remarká, atrobe nan lo bisa mi ta ferfelu. Bata un bisa spuit e e dos kayanan ei ku ku awa. Wèl bo tin ku pasa. Ami ta mehor un kriminal. Ta un stòf enorme ta lanta. Pa e kasnan pa bou, pa nan outo, pa nan meubels, pa hende, ami por komprondé. Ta kiko ta kosta buska un trùk di awa, si ta bèrdat ku e ta yuda ku awa sal bashia riba e koi? Mester investigá. Laga e sola. Ah, mester investigá, no? Si. Mester investigá. Esei semper ta haña ku nan mester investigá, pasobra awa sal nan ta bai daña outo di hende. Ah, bo esei mi sa, pero nan mester hasi un kos si no, pero ta masha hopi stòf ta delante, pasobra ta tur tráfiko ta dje ta pasa no. I ta otro ta kore binti kilometer. I yo warda te augustus. Esei mi ta bisa Te augustus. Ta te augustus ke nos tin kaba dies dia di aprel, mei kompleto, juni kompleto, juli kompleto. Anto augustus nan ta bisa otro be tambe si por esei mester warda te september. Ai no. Anto tin e ta rabia ta bisa bo ta kritika. Ta kritika pero un hende ku tin un batayon di ambtenaar ta trae den. Nan un di nan por pensa. Mi ta komprende. Mi ta komprende. Un saludo pa mi amigonan ku ta ku ta rabia. Tin ora ku nos kritiká ku ta. Pa kinan ke rabia? Nan ta rabia. Nan mester rabia no. Eh, ya no mi den Freddy. Ora bo ta den, ora bo ta den funshon no. Robes. Si nan ta, si nan ta rabia pasobra hende ta kritiká, nan no ta rabiando ku nos, pasobra nos no ta kritiká. No. Nos e ku nos ta hasi no ta kritiká. Ta trese bèrdat dilanti. Sí. I si bo ta den e funshon di otro manera, si bo no por e, laga kai. Pasobra e funshon no ta di bo, e funshon ta pa bo sirbi pueblo. Job i Abraham semper ta bisa, si bo no por goberná pa sirbi, bo no ta sirbi pa goberná. Feliciano, yama yo Feliciano. Ayo! Ayo momo. Duele perder el tiempo, pero al tiempo yo te superé. Pa' que me lastimes si ahora quieres venir a joder. Un día me tuviste y me perdiste, bebé. Lo que te duele es que por ti yo no me voy a morir. Por ti yo no me voy a morir. Baby, m'a keda pensa so, m'a keda corda so Riba e anochi apasiona cu nos a biba Mi mente un por procesa, mi curpa ta reclama Mi ke bolbe sinti, I wanna feel, mi ke ripiti Ay, un brasa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña. Abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bo ta na liña, ah, bo ta si, bo ta liña. Oyente bon tardi, bon bini, mi sa ku te preku bai di bakuna, mi si wak. No, aki rato. Oyente, bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia. Un bon siman, awe ta djaluna 19 di aprel. Nos invitado ta Clark Abraham. Siman pasá nos ta tin e dos lidernan polítiko, diputado, miembro di Raad tambe alabes, i nos ta laga nan ku ta e, laga nos bisa, e outornan di programa di gobernashon pa a duna mas amplio posibel kon nan a eksperensiá e dos añanan aki pa loke ta trata ehekushon di nan programa i naturalmente tambe e bestuursakkoord ku a kana pareu for di novèmber 2018. Awe nos ta duna. Un di hendenan di oposishon pa nan papia ku nos o kon nan a evaluá e dos aña pa pasa riba e programa di gobernashon i bestuursakkoord. Esei ta Clark Abraham, lider polítiko i lider di frakshon di Partido Demokrat. Clark, bon tardi, bon bini. Bon tardi Nochi, bon tardi bo radio Bo mira bo skuchanan. sa kara wak bo ke tin programa? No, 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 no. Bo tin ko'i papia? No, no, Harvey ta hari, Harvey ta hari. Osora mi ta tende hopi, por ehempel, ku bo invita e e lidernan di koalishon pa bin duna I komo diputado i miembro Sí, di komo Raad. diputado. Sí. Pa duna splikashon di e maneho ariba. Anto tur mi ta pensa di mes amo bo ta insultá bo insultá pasobra bo a pone nan den un kuebi leon biba nan. So nan tur sa, nos tur sa ku den ultimo dos añanan ku praktikamente nada no a sosodé. Sigur Pero no. esei ta idioma di oposishon pa bisa ku nada a sosodé? Bo sa ku normalmente bo bisa asina, anto normalmente ta asina tambe ku politica bo ta bisa asina, pero e biaha aki prome den mi vida ku bo no tin ese esfuerso pa splika dikon bo ta bisa nada a sosodé pasobra nada no a sosodé. Anto e komunidat di fonan mes sa, wak mi mes pa kasualidat mi ta repasá riba e puntonan di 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 gobernashon, puntonan di kampaña ku a wòrdu postulá i bo ta pasa nan puntsgewijs i bo ta mira gewoon ku nan no a sosodé, gewoon nèt nèt nada. Un kos básiko, mi ta kere ku nochi bo mester kòrda ku un di e puntonan fundamental, nos mes a trese aki komo punto fundamental na komienso di kampaña, ku nos a bisa wak, nèt e periodo ei bo kaba haña bestuursakkoord a wòrdu firmá, ta tin diskushon e tempu esei, pero e parti sosial unda den bestuursakkoord tin hende ta bisa ku nan nan ta voor, despues nan ta tegen, despues nan ta voor atrobe, despues nan ta tegen atrobe, pero. A yega na e konklushon ku bo haña bo ku promé Nibud, despues bo haña bo ku e Regioplan, ke parti di kombatí pobresa tabata un di e parti fundamentalnan ku mester wòrdu atendé. I nos a pone den nos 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 programa di kampaña i nos a pone den nos nos programa di maneho ku nos lo ke hiba ta ku nos mester enfoká riba e parti di baha gastu. Mi ta sigur ku bo ta kòrda tur bia nos ta keda ripití. Den henter e rapòrt ei ta sinku área tin primordial kaminda ku e gastunan ta pisa mas tantu. Ui nan ta yu, nos ta poi ora e kinderopvang, naschoolse opvang. Pero e otro kuaternan ta pa tur famia. Ken si bo tin yu, esei tambe tur peso primordialnan, pero sobranan ta gastu di bibienda, gastu di transporte, gastu di komestibel, gastu di koriente ku awa. Korekto. Esei ta e e e gastunan I falta di principal. control di prijs di cuminda. Exacto, com, um, com, com, comestibel, comestibel, comestibel. Awo, despues nos a papia over di instrumentonan ku bo tin, ku bo por baha gasto. Por ehempel, pa comestibel ta ui nan ta control riba prijs di cuminda, pero otro banda tambe ta un haf di carga ku nos por cuminsa importa cosnan mucho mas directo, ku nos por baha e prijsnan di cost of doing business. Pero na otro banda, si bo baha prijs di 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 vastgoed, Automáticamente bo a baha prijs di e edificio, di e supermercado, etcetera, cu por refleha atrobe den e prijs di e comestibel. Si bo baha prijs di awa cu coriente, e ta refleha atrobe den e internet, e ta refleha atrobe den e prijs di e comestibel. Pero banda di esey tambe hasta si bo drecha bo infrastructura, si bo drecha transporte. tambe tin refleho riba e prijs di bo comestibel. Awor tin sa pero con si, pa si bo caina ta kibra. Anto abo tin un negoshi di supermercado of un negoshi di importacion cu awoki manera caina ta kina e truck cu bo a cumpra y cada salta aña bo mester cumpra un truck nobo. Pasobra bo a plama tur su chasis for e otro cu rende riba e caina akinanan. E e sèn ey bo mester pone refleha un caminda bek pasobra bo tin cu haña sèn ey bek. Un ta un ta un substancia social bo ta haciendo, ta un negoshi bo tin. Dus Tur e falta di maneho ku tin, tin un refleho riba nos kosto di bida. I cost of doing business. Cost of doing, riba cost of doing business i direktamente riba kosto di bida. So wak, nochi bo ta un hende ku tin años, dekadas den e sektor tambe laboral. Anto bo ta sinta hopi aña na mesa huntu ku e dono di trabounan i debatí ku otro i diskutí ku otro. Wak, histórikamente tin ora nos ta sinti òf haña impreshon ku e dos áreanan ei ta pará kontra e otro. I abo i ami sa ku no ta asina. Nan no ta pará kontra e otro. Nan tur dos ta den e mesun boto. I tin diferente interesnan. Nan tin un interes komun pa e negoshi por biba, pa tur hende por kome, pero di mes un interes tende ki a sobra binti sèn ta ken ta haña diesun sèn di dje, ken ta haña nuebe, ken ta haña ocho, ken ta haña diesdos. P'esei ta un diskushon ku tin semper. Bo ta haña e dono di trabou ta bisa bo si, pero wak mi paña dies dies manera ku bo ke dikon pasobra ami ainda mi tin ku invertí pa pa den futuro ora tin riesgo kos ku por pasa ke mi ta mi ta mi ta mi ta proponé. Ami ta haña dieseis, abo ta haña kuater. Correcto. Ante do dono di trabou, e e trahadó ta bisa, no, wara, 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 wara. Wara, Mi ta muchu poko. komprendé ku bo tin un tiki risiko, pero dieseis, kuater un tiki di mas si. Sí, sí. Ban hasiel diesinku, Sinku. sinku òf dieskuater, seis. Seis, korekto. Pero esei Así ta ta bai. diskushon kontu, kontinuo ku tin. Sí, korekto. Pero e hecho ta ku nos awor ki na e momento aki e falta di maneho, e falta di gobernashon, e falta di hiba direkshon pa nos isla ta rèk rèk akiña, ta pone ku kostonan ta bira mas i mas. Pió ainda, nos a papia siman pasá un ratu, por ehèmpel un rotònda, mi bia pasá mi bisa bo tambe, no ke papia di rotònda spesífiko, papia di infrastruktura, pero mi ke usa un ehèmpel, e hecho ku bo tin un gobièrnu ku ta hiba un maneho. Awe na diskushon a keda ta unda e fayo ta ta. Pero en todo kaso ta a wòrdu konstatá i atmití ku ta un fayo. E echo ku tin ku bolbe hinka sèn di pueblo pa traha e mesun proyekto tambe ta hisa cost of doing business. Tambe ta hisa bo ta baha bo forsa di kompra. Dikon e ta baha bo forsa di kompra? Pasobra e belasting ku bo a paga no a brinda mas servisio. E por a brinda por ta un, dos òf tres servisio. Awor ke esei a yega a brinda unu so, pasobra bo mester a paga dòbel pa un. Korekto. Anto, ki dikon mi ta bisa esei? Si nos tin e kuater áreanan ku di atenshon, nos a tende ku un tin sèn diskushon ke Dubai ainda ku ta bin haf di karga òf no. Awor atrobe, un tin sèn pa haf di karga por ta e ocho mil dòler ei ta e promé pago di e promé aña di e fiansa ku mester hasi pa trae haf di karga. Korekto. Kei, ma bo pèrdè un aña di fiansa, por a kuminsá kaba, ta e promé aña di fiansa. E ocho mil dòler ei por tabata tambe e sèn di kapital ku mester a hinka pa bo kuminsá ku un kompania di transporte públiko sentralisá, ku por kumpra tres bùs grandi, pone nan kuminsá kore un ruta. Ke men, loke mi ke purba splika ta ku mal gobernashon, anto ora wak hende ta kere ora bisa mal gobernashon no, ta papiando mesora ku ta korupshon òf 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 integridat, no. Mal gobernashon simplemente ta nifiká ku e prioridatnan di pueblo no ta esun ku tin e atenshon primordial. Punto. Anto esei ta esei ta e kos. Anto loke ta e ta wak bo sa ki ta un kos ku ta iritá, e ta iritá, mi ta imaginá mi ku Pablo ta diferente, un persona ku tin kuantu aña, trinta aña, trinta i sinku aña aktivo direktamente òf indirektamente den sektor públiko, sea komo komo vakbond, sea komo polítiko, sea komo mandatario. Tin ora mi ta wak hendenan ki ta bringa lucha pa kosnan ku ta ku no masha simpel mes. Ken bo ta bini sali bini huh un kos simpel asina i mes nos no ta keda kla ku otro. Anto e ora e ta bira un nivel di nochi den politica no bo por semper tin diferencia opinion. Por ehempel nos ta bisa no nos mester biba ku transporte publico anto ami ta haña ku mester un kompania sentral ku tin tres bus grandi i nan mester tin empleado tu mester tin kompania di gobierno. Un otro hende ta bisa, no, mi ta un mes bin transporte públiko, pero mi ke hasiel un manera desentral anto komersial. Ken simplemente nos ta krea e kuadro, pero mester ta komersial. Laga privá inka. Laga privá hasiel. Un otro a bisa, no, transporte públiko no ta kon nos wòrdu kuné mes, ban gewoon sòru pa nos baha gastu di importashon di outo, laga tur hende kore ku outo no. Awe esei ta bon polítika, pasobra nos por hiba un diskushon riba e kontenido. Pero awor kiko bo ta tende? Nos a bin por ehempel den kampaña nos a bisa ku nos ta para proponente pa transporte públiko. Ora nos bis'el, un ta bisa nos a bis'el, nos a hasi research, traha un kalkulashon mas o ménos kuantu e koe lo kosta, kon ongeveer bo ta mira hinká den otro, ku bo pa hasiel semi públiko, semi privá. Tur partido polítiko kopi'el. E ta botá den Pero programanan pa di colmo ta kampaña. haci un experimento. De tin un rapport di un experimento cu a ser así. Basta tempo Basta pasá, tempo. E basta no tempo ta pasá. suma mihó, pero e ta sirbi como un punto di Bus salida. alto nos tin. Sí, sí, hopi. Pero tampoco ta bon Bus no tin ta kore, pero bus alto tin. Pero loke ta preocupa mi ta cu política, nivel di política di Boneiru bira djis primintí loke ke pueblo ke tende, anto ora puntje kon bay paltje, nos no ta hasi nada tog. Anto despues nos ta bisa na mitad caminda, no, trae cortina nos a hasi, no, ta falta di oposicion, ta falta di ken, ta falta di ambtenaar. Anto wak, mi a tende den programa, mi ta ta kinan na Trempan, nos tin programa dos or na e mesun radio aki, no bay door dos or, dikon? Pasobra ku ta tin e presconferencia, nos ta hasi un tiki mas lat, tres or ku mi mes a sinta ku, nos mes a sinta ku otro. Pero mi ta tende bos ta bisa den programa ku e deputado ta bisa por ehempel, si, pero ta e ambtenaar. Anto dikon e kos ei ta un kos ku ta Irita mi. E ta irita dikon? Pasobra e hefe di ambtenarnan ta e mandatario. Sí. Anto mi ta kere ku sigur bo ta kòrda dia ku ta tin kolishon di patia tempu i mi mes tabata un di e mandatarionan, un di un di e kuaternan den kolegio ehekutivo. Nos tambe a haña nos ku e situashon ei. Ku nos a bisa tene aki, nos a tuma tal desishon pero e kon ta sosodé. Pero kiko nos a hasi? Nos a kuminsá un proseso pa drecha e aparato. Dikon? Pasobra bo tin un direktor general ku ta responsabel pa e funshonamentu di e aparato. E ora ku nos a bisa den aki, si nos tur ta bisa ku e aparato no a funshoná, si abo komo mandatario ke p'e ko drecha, pero bo ta dunando e opdracht pero e ta drechando, bo tin ku tende esun ku ta responsabel p'e responsabel. Ku ta e direktor general. Ku ta e direktor general. Korekto. No, pero ora e ta yag nos ta yag riba e. Si, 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 no mishi. No mishi. E mes, e mesun politikonan ku bisa awe te ambtenaarnan ta funshoná. Korekto, si, si. Anto bo ta puntra bo mes, señor Iwak, bo mes no por menshoná Un problema un banda, pero ora bisa bo ta tene ki bo a bisa ki koki ta un problema, bo ta bisa e solushon ta aki, pasobra te te esun ku ta responsabel si no asai tampoco un por. Anto e ora ki ta ora ki ta bira den bida no bo tin mi opinion sea ku kos ta un aksidente òf den bida ta eskoho so tin. Bo tin eskoho aktivo anto bo tin eskoho pasivo. Ke men eskoho ku bo skohe no, bo sa kiko awe mi a skohe di bin sinta seka nochi den programa. Pero por tambe hasi un eskoho pasivo tambe ku mi no ta bin nochi seka programa anto gewoon eigenlijk dor di lanta anto sinti mi ku bo malu awe anto mi no ta bin. Pero ta un eskoho mi a hasi, solamente un eskoho pasivo. Mi no mi no tuma un eskoho anto esei ta e problema ku nos tin. Anto bo a menshona un par di bia den bo programa siman pasado. E falta, e diferencia entre falta cu responsabilidad. Y mi ta completamente di acuerdo cu bo, falta ta un cos cu ta secundario, responsabilidad ta primario. Dicon? Sa, in, irrespecto ken tin falta, nan bo un ehempel simpel, bo ta un tata na cas, bo yu a bay scol, anto bo yu a haci algo, anto el a dal un mucha of el a kibra un bentana di scol. No ta nochi su falta. No. Pero e mucha ta minderjarig, e mucha ta menor di edat, ken nochi ta responsabel. Responsabel, sigur sigur. That's it. E mandatario un ta e trae pintura No. di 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 e rotonde, No. pero e ta responsabel hunto ku su koleganan, esun di P&O tambe, Si. esun di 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 bestuurs en ondersteuning, di Di SEN proceso, tambe. esun di SEN tambe, ku e no tin e checks and balances nan den e aparato pa evita Evita. ku algo asina ei por pasa. Korekto. Pasobra ta kon por ta posibel Ku bo ke bisa mi ku ta tres kuater amtenar studia a wak e proyekto aki anto nan yun ripará ke koken ta bon? Òf ta gewoon ta un hende so por disidí ke ta kambia plan, kere sin kambia plan duna opdracht? Sí, juist. Òf opdracht ta bin djariba di hende ku no Hasi tin bo tin ku hasi. Korekto, sí. Hasi bo tin ku hasi. Sí, no no bisa mi no bisa kontra hasi kos ku mi manda bo hasi. En todo kaso kualke un di e senario nan e ke ta òf laki ta, E checks and balances nan no ta presente. Anto den gobernashon públiko, anto esei ta e kos di ora mi ta mi ta mi ta ripará esaki mas i tantu wak. Den mi trayektoria en todo kaso akadémiko mi a sigui estudio di gobernashon públiko. Dikon? Eigenlijk mi mi estudio tabata ta bedrijfskunde, ke men eigenlijk negoshi, Negoshi, si. negoshi, pero ku spesialisashon den gobernashon públiko. Dikon? Anto mi ta apresiá ku mi hasi esei. Dikon? Pasobra e ta mustra bo letra, netamente e diferensia tambe entre un negoshi. Dikon? Negoshi ta negoshi. Negoshi ta nochi su sèn. Nochi ta doño negoshi, ami ta traha doi pa nochi, manager of whatever. Na final di dia loke nochi bista loke tin ku pasa. Tin esei, pasobra ainda tin tin statutonan den negoshi, nochi mes no ta riba statuto den negoshi. Su riba nochi e por ta doño, pero riba dje ainda tin un raad van commissaris ku ta kontrolá. Pero en todo caso e espacio cu nochi por bisa di ki ami ta haña wowo cu e prioridad ta cu ta tal cos tin cu pasa of pio ainda. Mi ta basa un aanbesteding pasobra e homber ki cu tin e compania auto y nan ta mi brother anto nos ta nos ta sostene otro nos ta cumpra auto cerca dje so. Punto. Si, no nadie bisa. Nadie a bisa. Ta bo sen, bo mag. Correcto, si. Pero den gobernacion publico no ta bay asina. No. Si mi tene den un programa di bo kinanan, ku un deputado a sinta kinanan, ta bisa bo, praktikamente loke ta bisa bo ta si, masha kon a bisa ku hende integridat, ku kiko, ku kua, ku kon, pero ya, kon a bai manera a bai, pero e punto ta ku e palonan di lampi mester drecha. Awor, Un ta esei ta diskushon sigur mi nunka. Pasobra e palonan mester drecha. E punto ta kon bo ta yega na haña e persona adekuá na e mihó preis na un manera transparente ku tur hende ku lo por drecha un lampi asina haña un oportunidat hustu pa por ofresé pa drecha e lampi. Ta esei ta e punto. Pasobra e ta gobernashon públiko. E sèn no ta di deputado. E sèn no ta di raad. E sèn no ta di ambtenaar. E sèn ta di pueblo. Correcto. Anto ta p'esei bo tin henter e structura, raad ta controla deputado, deputado tin cu controla ambtenaar, ambtenaarnan tambe tin cu controla i deputado i raad, ta p'esei nan tin un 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 vertrouwensfunctie cu nan mester por meld aan. Anto un hopi nan ta comprende koe no, el a el a el a el a el a suavisa hopi awor aki. Mi ta haña jammer. Antes nochi abo sa sigur dia cu bo drenta den servicio publico, Ora bo hisa dos dede como ambtenaar asina no, no ta wega. No, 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 no. Na eren geweten Correcto. ta mesun cos cu un, un miembro di Conseho Insular. Mesun cos cu Mi deputado. topa cos cu infraccion mi se denuncié. In, irrespeto cu ta bo doño di trabou, Sí, cu ta sí. deputado haciele, cu ta, cu ta raadslid haciele. Ora bo caba hisa dos dede como ambtenaar, un deputado bisa bo, anto awor ki bo ta bay voer uit tal cos, anto cu ki ta contra di regla, pero bo ta haci, ami ta bo hefe. Sí. Bo ta, bo tin tur derecho. Legal, lo a bisa e deputado, bo sa, masha bunita pa bo, pero e no ta bai sosode. No. Asi loke Ante bo ke. deputado no pasa net net nada. No, ta asina ta. E bo bai ku bo korte, hues ta bisa, ambtenaar tin rason, anto eigenlijk ta bo tin ku kita. Ja. Asina ta. Pero Asina ta. awendia el a bira ku tur hende ta skondí tur hende. Si. Ambtenaar ta bisa, no, pero deputado a mi opdracht. Si. Deputado ta bisa, no, pero ta ambtenaar hasié. Si. Anto na final di dia, Tira yu pushi. no tin ni falta ni responsabilidat. Tira tira pushi riba kachó. Exacto. Sí. Bin bek interesante ba ba bisa e sinku puntonan ku riba esei, di kual di e sinku puntonan ei uno transporte públiko ta pará, tin niun moveshon riba dje? No ku nos a tende, Bo. nos a puntra un par di bia, e no ta den presupuesto, no tin nada presupuestá p'e, wak bo sa. Pero e ta den nan programa si. E ta den nan programa di campaña. Sí, no di programa di gobernacion. No programa di gobernacion. Laat mi bisa asina aki, tur e cosnan cu worde ehecuta e ultimo dos añanan, cu si a worde ehecuta, no ta den programa di gobernacion. Cu ta subida di opcenten, Sí. no ta para den programa di gobernacion. Cu ta e, e, e reestructuracion di duna bario cualificacion, number. Sí. Ano, abo ta bario, bario di Di calidad punto, tanto, di punto, sí, sí, punto. sí. Abo ta, abo ta bario di un strea. Anto abo ta bario di sinku strea, abo ta bario di kuater strea. E tender den programa di gobernashon. Esei no ta konsekuensia di e bestuursakkoord ku mester a bini Kas di Pueblo ku huursubsidie? Masha bunita, pero un bestuursakkoord. Mi ta puntra no. Un bestuursakkoord ta para riba un programa di gobernashon. Ja. Esei si mi esei mi sa. Machi. Pero e ta Abo ta un prome. politico, abo ta un politico, ami ta un politico. Si. Un gobierno anterior, net prome ku elekshon, firma un akuerdo ku Den Haag nan ta bai hasi tal kos. Sí. Nos bai elekshon, elekshon a bisa ku nos dos huntu tin mayoria. Sí. Anto nos no ta di akuerdo ku loke tin den e programa di gobernashon ei. Nos tin kere nos akuerdo tòg ku Sí. riba e tal punto aki nos ta bai hasi tal kos tòg. Esei mi a komprende. Ke men ta nifiká si e ta den dje, nan ta di akuerdo kuné tampoko. Mi ta eens ku. Pasobra e programa, e bestuursakkoord no ta un programa di gobernashon. Un gobierno ta traha un programa di gobernashon pa pueblo por sa kiko e gobierno ei ta bai hasi. Sí, pero mi ta eens ku bo. Pero aki den señor Shina Shui señor a konfirmá ku nan a bai kampaña komo sostenedor di bestuursakkoord pasobra un dje puntonan ku nan ta traha huntu ku otro nan ke tin un bon relashon ku Hulanda. Sí, esei ta pará, pero esei ta pará den nan puntonan di, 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 di Pero ke kampaña tambe, sí. Esei signifiká ku nan ta bai ehekutá e bestuursakkoord tambe. Ke men, loke, loke bo ta bisa mi Awor ta. aki, awor aki señor Kroon a bisa, mirando e sirkunstansia di Covid, nan ke papia ku Hulanda, mi sa ta kinan ke bai hasi, pero e a komprondé wanta e, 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 komo ta bisa, e velosidat. Wan, wan, wanta kua velosidat? Mi sa, nan ta haña ku ta muchu purá, tin koko nan por, nan por, nan por, nan por bolwerk. Ami kaba tene un persconferencia poco dia di gezaghebber hunto cu programa manager cu a bisa cu eigenlijk pueblo mira nada ainda pero pa trae cortina. No trahando. Si. Si. Awo cua velocidad? Si pueblo mira nada ainda. Esey ta uno. Dos, si mi no ta hera, señor Shinichu ta bisa cu el a bay campaña cu bestuursakkoord. Si, so nan a Si mi no ta firme. hera, numero dos riba lista, Ni Den nan ta Heyer a bisa contra. cu e ta contra. Ta contra, claro. Ken haya mas voto? Si. Nina. Anto yori kiko esei ta nifiká yori? E pueblo ta pro bestuursakkoord of kontra bestuursakkoord? No, esei señor Chino Show bisa no mester saka konklushon ku señor señora Nina ta e lider, so ta e ta keda lider. Mi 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 Esei ta nan politika mi interno. konosé, no, no politika interno. Nan. Wak, mi konosé e storia ei, pasobra mi tambe pasa den mesun kos ku numero uno, anto a haña foto, pero na final un ta bisa bo ta e ke disidí, anto e no ta yama reunion general tampoko di partido pa mi por disidí ken ta lider òf no. Pero esei ta otro punto, e punto ta esaki. Bo a bai komo kandidatonan riba un lista ku un propósito ku bo ta bai logra. Bo ta tin un partido, den e kaso aki MPB, ku den e partido ei ta tin tres opinion riba e mesun tópiko. Un ta bisa ta pro bestuursakkoord, mayoria un sa mes ki bestuursakkoord ta, un ta bisa ku e ta kontra di bestuursakkoord. Esun ku a bisa ku e ta kontra di bestuursakkoord a haña mas voto ku e lider ku ta bisa ku e ta pro bestuursakkoord. Un ta un rechaso pa e mensahe di e lider. Pa mi si, si mi ta sega Anto konklushon esei ta e korekto. kos, anto e por mi ta kere den un programa ku bo tin den futuro, bo lo tin ku puntra e e e e deputado Den Heyer kiko su opinion ta riba esei. Pasobra e punto ta, ta hopi fásil pa bo bisa den retórika ku mi ta kontra e bestuursakkoord, pero ora bo drenta den gobièrnu komo deputado bo ta hasi netamente lo kontrari. Tambe ta ta korekto. Pero e ta Bo ta sosodé. konsistente ahorita. Bo ta e ta kiezersbedrog. Sí, sí. E ta kiezersbedrog. Anto esei ta henter e punto ku mi ta splika ta, bo no por tin un programa di gobernashon ku no ta bisa e kosnan ke men atrobe. Nos no ni keda kla. Subida di, duplifikashon di opcenten, subida di kloaka. E ta den programa di gobernashon? No. E no ta den programa di gobernashon. Anto wak, mi ta puntra mi mes, nochi, ke men tur e kosnan ku den ultimo dos añanan a sosodé, ta unu, kontrario loke a primintí den kampaña, baha gastu, ta subida di gastu ta tin. E kosnan ku a primintí no a ehekutá, no a ni inisiá nan. I na final ta bisa bo e ora ei tambe, si, no, pero storia ku mi a bisa un par di bia bo ta tene mesora covid, pero no lubida covid a kuminsá un aña despues. Ku ya ta den gobernashon kaba ke ni den pipeline bon pone nan pa nan kuminsá ehekutá. Pero fuera di esei, fuera di esei, wak, gobernashon no ta un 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 situashon ku bo ta den dje ku un ta sinta bo por sinta planifiká kiko tur bo ta bai hasi. Den gobernashon bo mester krea struktura ku ta hasi bo apto pa por adaptá na loke ke sea ku bin. Esei ta gobernashon. Krisis. Ta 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 un kos ku ku por surgi anytime. Den e ultimo binti añanan aki so nos a tin dos of tres krisis kaba. Na 2008 ta tin krisis. Pio ainda, na 2008 tin krisis Boneiru sin dje. No. Boneiru sin dje. Dikon? Pasobra Boneiru ta tin henter un otro trayekto di di na Hulanda asina sin dje. Pero nos henter un trayekto di dies dies dies. Anto hendenan ta purba hui Hulanda, anto e kapital a sali fe Hulanda e ora i bin kinana, ta pasobra bo ta mira e preisnan di bibiendanan ke subi drastikamente. Ke nos haña nos ke otro banda di e medaya. di loke ku ta un krisis. Pero loke mi ke splika kesei ta, ora bo ta den un situashon di krisis, anto mi ta kuerda un di krisisnan di mas grandi ku ta tin, 2008 ta oinan, bo ta ripara kiko señor Obama a hasi. Invertí. Sí. No sinta ketu No, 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 no. ku e pániko, mesora bira tende ki mi ta den krisis. Kiko, kon bo ta sali for di un krisis? Dor di invertí pa bo stimulá ekonomia. Ke men, n'e momento aki I Boneiru. infrastruktura, infrastruktura. Ekonomia, anto e manera ku gobièrnu hopi bia ta ta stimulá ekonomia ta dor di invertí den infrastruktura. Dikon? Pasobra uno e ta duna un empuhe direkto mesora na ekonomia dor ku sèn ta kuminsá lora, hende ta haña trabou, pero e ta duna un un empuho struktural di término largu tambe. Dikon? Pasobra bo ta traha, por ehèmpel, no, bo a invertí pa traha un un haf. El a duna trabou mesora, pasobra hombernan mester bai, nan mester basha baton, hende tin kumpra baton, mester flèktu metal, mester hasi tur e kran ku tin ku mester hür. Pero riba término largu bo produktonan por drenta mas kumbiniente, tin hende ta haña trabou na haf, etcétera. Ke men ta p'esei gobièrnunan. Pasobra tur hende ta bin prepará ora pa e e laga bisa infrastruktura nobo ei, kon ta bin us'é máksimo na benefisio atrobe di pueblo. Eksakto. Ke men e invershon ei hopi bia ta un invershon ku pa Dies, binti, trinta aña ta bai na bo benefisio prome ku bo tin ku un biaha mas reinvertí pa por ta drechele, mehor'é òf loke ke sea. Ta p'esei tur gobièrnu atrobe. Esei ta unu, mi ta usa Obama komo ehèmpel. Obama a hasié den infrastruktura, Obama a hasié tambe den sektornan primordial ku den e kaso aki tabata outo na Merka, den sierto sektor di outo i tambe finansiero. Pero na añanan trinta. Tambe ta tin un crash. Ta tin e crash mundial, un e prome crashnan den historia moderno, crash grandi. FDR, presidente di Merca e tempo ei, a hasi mesun cos. Roosevelt. E e tempo ei e structura di highway di Merca a wordo construi. Anto ora kiko esei a krea kuné? No solamente ku el a duna trabou na hendenan na e momentu ei, el a kuminsá ku esei, el a kuminsá ku Boulder Dam, e dam pa traha koriente ku te ora ku awor ke yama Boulder Dam, segun mi tempu tabata Hoover Dam e ta yama, ku tabata yama na e hefe di FBI di tempu ei. Pero dor ku el a invertí den e infrastruktura di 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 highway na Merka, na Merka no ta manera ku na Europa bo tin hopi trein etsetera ta move. Hopi di e kosnan ku ta move ta juist netamente riba trùknan, riba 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 si riba highway. Ke e hòmber aki a krea no solamente un invershon pa duna trabou, mesora el a krea henter un infrastruktura. Ku konektividat grandi. Konektividat grandi di movishon di produkto. Sigur sigur. Amazon, ku ta e kompania di mas grandi i mas baloroso awe, no lo por ta eksistí sin e invershon di Roosevelt a hasi setenta aña pasá, mas ku setenta aña pasá. Nobenta. Nobenta aña pasá. Nobenta aña pasá. Keme e kompania di mas grandi awe no lo por ta eksistí sin ku e persona n'e momento ei a hasi e invershon ei. Anto dikon mi ta bisa tur esakinan? Mi ta, ami ta haña e impreshon, fuera ku nos a pèrdè dos aña kaba dor un gobièrnu ku Wak, nochi, hopi ad hoc. Wak, si bo tin un programa di gobernashon, programa di gobernashon ta tambe ku bo traha un plan, sorry, laat mi splike. Kas. Sí. Sí, bo ta pone prome blòki. Bo fundeshi, bo ta kobe buraku, pero ta honestamente. Ongoing, sí. Honestamente, mi a bisa esaki djabièrnè tambe, e e lokual ku a pasa ku e rotonda aki pa mi ta ilustrá netamente ultimo dos aña di gobernashonnan. Hisa buta hasi numa no wak kon bai ora baka hoga bisa ai djo dikon e baka hoga anto nos tin wak pasobra no asin ta pensa kon nos ta kuminsá kiko ta mi proposito unda mi ke yega riba termino largu anto ora bo kuminsá ku invershon kaminda bo sa tene ke aki mi por faya wak nochi si mi traha e fundeshi no mi traha e fundeshi bon si despues mi disidí ku mi ke bentana otro koló Of mi ke porta tòg un tiki mas aya i no aki, anto e muraya ki eigenlijk mi kier e fuli nan, mi ke un mitar so di muraya ki mi kier mutaya. Bo pas tur e kos ainda. Si mi sigui e struktura ei. Pas bo fundeshi ta bon. Si, si, asi e ta. Pero si bo traha un fundeshi robes, bo no pas hasi nada mas Si, i asi e adaptá ta. nada mas despues. Asi e ta. Anto e fayo ei mi ta mira den gobernashon strukturalmente. Bo a lubida un pida den internashonal kiko Biden ta hasi awoki? Infrastruktura. Triliones e tin kaba di. Pa kuminsá pa start up E dos kos el a hasi. E ta hasi den infrastruktura, pero loke el a hasi tambe ta den forsa di kompra. Sí. Ke el a manda sèn den saku di hende dirèkt. Korekto. Anto lo tin kon tin dos teoria ekonómiko, anto mi sa ku den e kaso aki sigur ami ku bo lo ta mas serka di otro ku leu for di otro. Bo tin e teoria economico cu Reagan aki tabata proponente di dje y mayoria republicano, trickle down economy, ken duna beneficio na corporacionnan grandi, anto nan dor cu nan tin beneficio e intencion y idea ta no e cen aki na un manera of otro lo sipel yega eybou tambe. Anto bo tin the bottom up approach, caminda cu mayoria bia hendenan cu ta mas social, socialdemocrata, socialista, so na Merca nan ke usa e palabra ey pero ta maneho socialista e cos nan ta, hisa sueldo minimo. Duna sèn den saku dikon dor esei bo hasi forsa di kompra de preta no. Pasobra hopi hende ta brua dos kos ta bisa ku hendenan ku ta sosialista no ta kere den den funshonamentu di merkado. Esei no ta bèrdat. Sosialista ta kere den funshonamentu di merkado. Komunistanan ta ta mas un teoria ku nan ke un merkado sentral, estado. Ke men kiko enter e idea ta bo ta hinka sèn den saku di hende. Anto e personanan aki na e momento ei ta nan tin eskoho den merkado ki servisio nan ke, ki prioridat nan tin, anto kiko nan ke hasi. Anto ke e. E 1400 ku nan haña, nan a disidí no un i nan a bisa ku ta un outo ke kumpra pa e por yega su trabou mas fásil, pa e por pa e por provení pa su mes. E otro bisa e ta hasi un par di adaptashon na su kas. Korekto. E otro bisa e ta hasi kompras kuné. E otro bisa no e ta kumpra bukinan di skol pa su yu bai studia. Korekto. Kan kada un hende ta invertié den su den su hogar na e manera ku ta kumbiní riba e mikroekonomia lokal ei kon e ta kumbiní e. Korekto. Anto e mihó manera di esei ta e ora ei ku e ta yuda. E tokonan chiki den bario tambe, pasobra ta hende den bario haña sèn. Korekto. Na lugá ku bo duna e kompania grandi e sèn, no, e persona ki bo e kumpra su pan den e bario tambe. Korekto. E bo kumpra su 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 gasolin den e pòmp einan tambe. Korekto. Ku tambe duna trabou, ku tambe a yuda. Su jean, tur tur loke, su sapato ku ta kibrá e por drecha awor. Su baiskèl, su su mekániko. Anto. Lokual ku bo ta sinti falta na Boneiru ta, laga nos ta honesto no, wak, dies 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 ku tur e kambio di struktura, tur hende sa ku ami ta kritiko riba sierto manera ku duna kontenido na dje. Pero, nos mester bisa tambe si, n'e momento aki, danki Dios ku Den Haag a tuma sierto medida, pasobra si no e pueblo aki, si no resida, nèt nèt nada mes no lo sosodé. Pasobra lokalmente nada no sosodé. Pero danki Dios por lo menos ku Hulanda bisa anto e struktura e manera ku nan hasi no ta bon, tin un par di haken en ogen, pero por lo menos nan a sòru ku hende tin sèn na nan saku, ekonomia por drai parsialmente. Nan para e motor. Nan para e motor kompleto. E tin efekto pero nan para e kompleto. Anto e e e e pensamentu e fayo ku mi ta haña ta e kos ku mi ta wak bo sa anochi ora bo papia ku nan ki mes tin ora gewoon atrobe bo ta bo ta bo ta e palabra irita mi sa mi ta bole us'el pero bo ta irita dikon pasobra bo ta anunsia bo ta splika ta fo'i aña pasa na mart nos a bisa ruman Mal boluntat? Ablief? Mal boluntat di otro manda? Intenshonal, bobedat, ignoransia, mi sa kua nòmber di Bo sa Staatssecretaris Knops a yega di bisa mi un palabra, nos papia over di bestuursakkoord, anto su kontesta ta ta pasobra bo pueblo sa ku nos no firma e bestuursakkoord i mi a sinti ku den un par di biaha anto mi ta bis'el tene aki e motibu di ku nos no firma, mi a splik'el, mi di ku wak. Cierto a di continu nos tambe ta di acuerdo cu nos ta pio y ta nos mes a draag nan bay cu nan ta den dje. Pasobra ta parti di bo acuerdo nos a tin caba, mi mes a manda documentonan pa BZK pa nan hinca den dje. Pero e manera cu nan a formula nos a bisele, mi ta bisele, mi a bisele, ik schrijf het op een briefje voor je, e no ta bay funciona. Bo ta bay resulta cu dos aña despues nada no bay sosode. Dicon? Pasobra mi conoce mi papanemers-nan. Bonerianonan ta bon den ja knikken en nee doen. Mi ta sinta hunto cune. La cruz ta así, sí. Sí. Ja, sí. Mi ta sinta hunto cu ne, mi ta gewoon un un reunionnan, e biaha ki ta na Den Haag ta, mi ta kai sinta, mi ta drenta cu un smile. E ta sinti inconfortabel caba, pasobra e sa ke tin cu sinta papia cu mi, hoy bia ta papia cu nos fraccion como oposicion prome, prome ke a sobra. Nos sinta, mi ta puntra, con con ta cu proceso corta? Pero mi ta bisa pa un tiki, honestamente, un tiki jovial. Sí. E ta bira wak mi ku un kara sta li manera ta dede bo bin hinka. Sí. Ta dede bo bin hinka. So di dos aña pasa, anto e ta bira kontestá mi, ya, mi no ta masha kontento manera kosnan ta bai. Mi mester sey, ya, pero ki bo ken bisa bo? Mi ta pero mi puntra, pero dikon bo ta kere ku ta pa, unda, na unda ku ta pega, ki ta pasa? E ta bira kontestá mi, ya, e no sa ku ta onwil, onkunde òf un kombinatie van allebei. Tur dos, si. E ta bira chance di, either you stupid or corrupt or you both. Both. Anto mi sa kua ta pio. Si, si, no, mi tampoko. Pero, pero wak, anto esei loke mi ta purba bisa anochi, nos por sinta aki nan, politikonan, no, nos ke ta goed voetje ku Hulanda, ku kiko wak rumannan. Bo ta kere bo ta den goed voetje ku Hulanda? Bo ta kere un deputado, well, they are, they got another thing coming. Si. They got another thing coming. Wak. Hende por bisa loke ku nan ke, no? Mi ta mi tin kontakto ku mayoria na Den Haag, topi yo ainda ami ta interesá ku nan gusta mi o laga gusta mi. Un di un hendenan ku mi ta mas mihó kuné na Den Haag, un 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 di e parlamentarionan, un bia mi ta di bishita na Hulanda, anto ora hopi di trabou bo sa anochi de kosnan ke ta sosodé den after hoursnan, ke men ta no. Dal un kòpi kòfi. Si dal un kòpi kòfi, dal un serbes, hopi bia juist dal un wentje ku serbes. Dikon? Pasobra ora e e si, eksakto. So e ora bo nan dal e wenche ke serbes. E stress a ba. E stress a ba, anto e murayanan ta ba. Si, E murayanan ta ba. Nan ta bisa semper tòg mucha ku hende hende ku un tike den ta papia bèrdat. Si, si. Bon. Den biaha asina ki nan ta bira invitá Wisao tene ki no biaha bira un tiki laat awoki nan ta bai un tal diskotèk tal kaminda ban ku nan. Bon, tabata den un diskotèk huntu ku e parlamentario kinanan te dos ora di marduga. E parlamentario ta hala mi den un banda ku mi para bisa mi si na hulandes bo ta un klootzak. Abo ta un klootzak. Mi keda wak mi a kuminsá hari, mi di kuné ok, danki pa rekonosé, pero bo punto. Bo a bisa danki bo ta e ochi? Sí, danki, sí. Anto, sí. Danki pa rekonosé ku mi ta ochi. No, pero no, pero ora mi a puntr'é, no, mi a puntr'é ku un palabra así, mi di, pero ki bo ta deseá, pa mi ta bo klootzak òf e klootzak kontra di bo? Ok. El a kuminsá hari, nos a sigui papia, el a reklamá un par di kos, ke men ku el a bin kiná mi den mi no wara wara bon por yega blòk un dia promé mi tin mi yu, ta dos dia pa siman so mi tin mi yu, mi yu ta mi prioridat. Enton si bo no anunsiá ku bo ta bin, mi ta mi ta biba pa boso, mi ta biba pa Boneiru, mi ta biba pa mi pueblo, mi ta biba, ke men respeto mester ta mutuo, si bo ke mi tempu, avisá mi, anyway. Nan a dal, e ta dal un smile, hari, wak, loke nan a kustumá ku ne ta hopi mandatario hulandes a kustumá ku nos hendenan na Boneiru ta dósil. Ba kab'é knik, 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 knik. Sí. No. E handknip tur nos ta kore yega presidente. Eksakto. No. Mi no ta, no, e no ta bai asina. It, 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 it takes two to tango. Bo ta un gelijkwaardige partner, bo ta sinta na mesa gelijkwaardig. Bo por tin diferensia di opinion, even goeie vrienden. Mayoria kolega ku mi a traha kuné nos a kuminsá juist riba un tono un tiki skerpi. Anto kaba bon. Kaba hopi bon. Tremendo. Sí, pues sí ta. Pasobra dikon? Pasobra nan sa ku ora mi bisa sí ta sí, ora mi bisa no ta no. Anto ki ta ki nan ta ripará hoy bia? Mi ta bisa nan kos por ta dies aña pasá òf seis aña pasá. Ku na e momento ei den e lokual ku den nan bubbel ku nan ta na Den Haag, nan ta bisa ta vervelend nos ta atrobe komo antiano i kuater aña sinku aña despues nan a realisá e chambon ta tin rason. Ke men e punto ta lembelansa gatia na Den Haag no ta funshoná. Ora bo kere ta dilanti bo bai, ora bo kere ta yuda nan yuda bo. Hendenan ki wak wak anto mi ta papia nada malo di nan no nan nan bestuurscultuur ta asina nan ta hari ku bo skucha nan ta skucha bon kiko ta bisa nan ta saka afó loke ku nan por usa anto nan ta bisa no si mi formul'é kos asina aki eigenlijk mi por hasi komo esfera ku mi no laga bo kai pero tòg Mi a protehá e interesnan ku mi tin kinanan. Pasobra no lubidá ku e persona ku papia kuné tambe tin un ámtenar akinanan, otro ámtenar tin un partido su tras i tin. Ke men, e problema ku mi ta ripará ku nos mandatarionan akinanan, nan ta pretendé ku nan sa kon pa atendé ku Hulanda, pero nan no sa. Tin mandatario ku bisa, no, mi ta hopi bon ku Hulanda, hopi bon ku Hulanda. Bai Hulanda, Hulanda disidí ku nan ta stipulá sosial mínimo riba nuebe shent sinkuenta dòler. Pero mi ta kere bo ta bon ku nan. Si ta asina bo ta bon ku otro, mihó bo leu mai papia ku otro yori. Yo por ta kinan. Lei mi bek un rato e infrastructura ku bo ta bisa asina importante bo no a mira den e dos añanan aki un maneho deliñá pa hib'é. Mi ta mira proyekto ad hoc. Mi ta mira a nos hasi kai Nicolas. Menshoná mi un proyekto di infrastruktura ku sosodé den ultimo dos añanan na Boneiru ku no a haña ku un haka ku ogen na dje. Menshoná mi nan. No mi por. Anto esei ta e problema, Kai Nicolas, rotonde. Wou ke nos ta pensa na kloaka awoki. Esei tambe ta un kos, no? Pero no bisa, oh, mi tin trabou. No. Rumannan, bo sa ku Boneiru ta pagando mesun kos ku rotonde dòbel pa kaba e parti kloaka aki? No, asho Vicente ta pagando. Pasobra ku e kompania ku mester a konstruí no a konstruí korekto. Ta tin un geschil, henter un problema, USO na MNO ku kiko kua ku kon kua. Mi mes tabata mandatario, nos a bisa tene aki, nos ta un regalo nos a haña, awor mi por risibi un regalo kibrá. Awor bo ta dami un regalo kibrá, anto bisa ami tin ku paga e monteur pa drecha e regalo. No, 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 no. Mi risibi ainda, drech'é. Ora bo kaba drecha, bo ta entreg'é. Nos a palabra esei ku Den Haag, Den Haag ta di akuerdo. Kolegio aki a sinta i den reunion di BC nos sa ku deputado di finansias, esun ku a sali na kareda, a primintí Den Haag ku Boneiru lo paga un punto sinku miyon, ke men tres miyon mester a buta seka. Boneiru lo paga mitar. Pero dikon? Awor, pueblo fon sa dikon, pasobra tur e konan ki ta konan ku nan ta hinka den e jaarrekening winstoverschot, ken e nuebe miyon ku ta sobra, e diesdos miyon ku ta sobra, e seis miyon ku ta sobra, nan ta kore, wak, ke men Boneiru ta pagando pa un kos ku eigenlijk Boneiru a paga pa e kaba. No ta nos ta responsabel. Anto e konei wak bisa ki ta pasa, nos ta kere ku ta de braafste van de klas ta nifiká ku knek ya riba tur kos ku Hulanda ta pidi. No esei ta nifiká no ku awor ke nos lo tin diesocho mion pa infrastruktura na Boneiru. Dikon? Pasobra a firma un akuerdo Henk Kamp ku Joop Abraham, gobièrnu di Boneiru, gobièrnu di Hulanda ku ta stipulá nos presupuesto den tal forma i nos ta haña sèn separá. Ta dor ku nos a bai Hulanda bisa nan tene aki bo tin un akuerdo bo tin ku bin punda. Nan a rabia, nan a rabia. Henk Kamp no rabia ku nos, Henk Kamp na inisio a rabia ku nos, te ora el haña sa ku ta nos a bisa ku su firma no ta bal nada, ku ta su ambtenaar a bisa ku nos no ta rekonosé. Juist. Na haña nan ku nan pleitu interno, ata nos ke sen awoki. Ata nos ke sen awoki. Dikon? Pasobra ora bo tin rason, ora bo por dokument'é, ora bo por formul'é, nan no tin pa riba ni pa bou ku nan por bai. Nan por purba, i nan lo purba, pero nan no por bai. Ken bo ta haña bo yori ku nan ta manda diesocho mion i nan ta manda tres punto sinku mion struktural. Pero si kada un chin ku un chan nos ta kore bira nos mes ta paga, nos ta hasi, nos nos ta regalá, e no ta bai nochi, e no ta bai. Anto anto wak bo ta papiando awoki di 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 infrastruktura di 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 invershonnan, pero e ta mesun kos ku sosial mínimo. Si bo ta traha un rapòrt, nos a palabrá ku Den Haag ku nan ta hasi un nulmeting na tin tin tin. Ke nos a palabrá promé ku tin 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 ku nan ta hasi un nulmeting na tin tin tin. Nan no ta hasié. Nos ta disidí komo Boneiru i Oropese kiko bo no hasiel na 2013, nos ta traha un nulmeting. Ta traha Nibud. Nan ta bisa ku nan no ta rekonosé. Nos ta bai Hulanda, nos ta papia ku nan bisa nan tene ki sea bo ta rekonosé Nibud, òf nos ta traha un huntu òf nos ta hasi esun di Hulanda aplikabel pa Boneiru. Esun di Hulanda ta e último ku nan ke. A disidí ora no, nos ta traha hasi un huntu. A bin ku regioplan. Awor bo ta traha un rapòrt di regioplan ku ta sali kasi meun ku Nibud, tòg bo ta stipulá e sosial mínimo. Mas abou, 25 por siento mas abou. E 30 por siento kasi. Sí, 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 30 por siento. Anto bo ta, anto. Loke ta kaminda ke ta irita mi ta ku unu deputado ta bisa ke tin bon kontakto ku Hulanda, ta bai Hulanda, ta papia ku staatssecretaris, papia ku tur hende, e no ta informa raad ke ta papia kuné, e no ta informa raad kiko ta palabrando, e no ta informa raad nada net net nada. Drenta avion bai Statia, nan ta informa raad net net nada. Despues ora bo tende ku tin besluit ta sali ku a stipula 950 ora si no, pero mi ta di akuerdo, pero kon nos por sa? Bon involvi raad. Bon involvi raad no ta pió ainda. Bo ta bisa nos ku bo ta di akuerdo pero bo ta manda un karta bisa nan ku bo ta kontento ku a stipulá asi. Sí, mester mester ta riba e eikpunt filosofia ta keda traha ora e otro hendenan ku tin ku traha ta riba e loke bestuurscollege a aseptá bo tin ku sigui traha. Pasobra bo tin otro. Ante e punto ta bo mester bisa kon ku no mi no ta di akuerdo. Sí, anto nos nos ta. Kon bo yega na e punto ei? Nan ta bolbe bisa un terminologia asi gewogen eikpunt. Bunita. Hoe heb je het gewogen? Wat is het formule? Gewoon un ambtenaar a sinta. Sí, no, wege pa mi tambe yuda pisa. So loke sí, exacto. Si, si ta berdad, si ta berdad, nos ta. Kiko nan ta bisa bo? Nan ta bisa bo si nan a wege, esaki mi sa niet formeel, esaki ta Informeel. Informeel, nan ta bisa bo si nan a wege riba e maneho paralelo ku nan ta bai hiba pa baha gasto, ku ta e sinku areanan ku mi menshoná. Sí. Ku ta mucha, komestibel, bibienda. Transporte, awa koriente. Korekto. Kua di nan a baha den ultimo periodo? Esun di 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 mucha planes. En sosode ainda. No. En sosode ainda. Anto wak, ke men bo a kòrta mi kaba, ken ta bin kono ku bo ku bo doño trabou ta bisa bo sa kiko, bo ta baña otro trabou. Bo ta baña otro trabou, otro telefon di trabou. Anto trabou ta bai paga bo hür pa bo. Ke men bisando esei, e salaris ku bo tin mi ta bai kita 50% of dje, pasobra tur kende bo ta haña. Bon, mi ta kuminsá kita bo salaris, halveer bo salaris e luna aki. Abo ta pagando huur ainda, bo ta pagando aflos hipoteca ainda, bo ta pagando bo telefon ainda, pero mi a halveer bo salaris kaba. Anto por ta aki un aña, por ta aki tres luna, por ta aki kuater aña. Mi ta kuminsá paga bo huur. Un dje puntonan di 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 baha gastu ta huursubsidie. A bini e pida di pa Fundashon Cas Boneriano i e mester a plama, bo mes tabata unu ku a pleita p'e, p'e bira pa sektor privá tambe. Ketu bai mi ta scucha e zonido mester bai un pilot project pai pakiko mester bai pilot pilot si kiko. Nochi ami no ta mira nos no tira bai un pilot ando dos e no mester a plama e punto ta ta un ley bo tin un ordenansa cu ta verhuur subsidie ta e mesun gobierno stipula cu a hinca den dje cu ta bisa cu ta fundacion su ta bini remarke unico cu bo tin cu haci unico habri ordenansa anto kita e stipulacion cu ta bisa mester tin 50 bibienda of mas si so. Pero si ami ta acorda pakiko tin pilot project. Kla toch. Kiko ta e e rasonamentu trae pa e. Aparentemente tur otro hende ta ladron. Esei ta e punto? Ah, ok. No, mi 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 no mi no mi ta mi ta mi no por splika bo. Anto e kos e ta un kos atrobe ora nos papia di invershon, ora nos papia di invershon e un kos chikito ei dis kambia e titulo ei dos kos mester hasi, kambia e verhuursubsidie anto kambia e huurprijsverordening. Si. Pasobra e kos di traha area area di sinku strea ku area di un strea bario di un strea e kos ei ta Desastroso. Dikon e ta desastroso? Pasobra bo a obligá sierto barionan ku si bo traha un bibienda eidennan, apesar di e kalidat di e bibienda, nunka di bo bida bo no por saka e sèn nesesario pa invershon ku bo inke den. Ken tur bario ku a wòrdu kalifiká komo uno ku dos na e momento aki ta bibienda di kalidat inferior so bo De facto bo traha. deklará nan formalmente ghetto. Bo traha un maneho pa hasi nan ghetto. Sí. Anto pio ainda, propone pa bo deputado di Asuntonan Sosial. Kiko nos ta bisa kuné? Kon bo por kalifiká bario? Siendo ku e idea mester ta bo se saka e Eksakto. Saka hende for dje ghetto nivel hasi e kalidat mas drechi. No, chi, nos tin mas tereno juist den e barionan einanan ku a wòrdu kalifiká komo uno ku dos. Si bo bin wak, nos nos proposishon ta ta no, bo tin ku bas'é riba e taksasiewaarde ku bo ta hasiendo kaba pa vastgoed. Sí. Dikon un taksateur ora e yega e ta weeg mee kaba ta den kua bario e ta. Korekto. Ah no, ta den Sabadeco, ta den Belnem, ta den, e ta weeg mee kaba den waarde, pero e parti di e blòki, e blòki na Rincon e ta kosta menos tantu ke e blòki na Sabadeco. Ta solamente e e e balor di merkado por ta algun persentahe mas. Ken si mi traha un mansion. Mesun mansion, mi trae ele den Sabadeco o mi trae ele den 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 Nikiboko, e tin un diferensha di prijs, pero e prijs no ta tres bia mas tantu si. No. Manera ku awor ke puntenstelsel praktikamente bo a stipulá ke ta. Anto ta esei ta e e e e e kos ku ta stroba. Si bo kita e parti di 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 puntenstelsel ei, anto bo simplemente bisa no, bo ta ku e taksatiewaarde ku tin irespekto kua bario ta, pasobra e taksatiewaarde ta nei mei bario kaba. Bo kita e verhuursubsidie habiele ku tur hende por bini na remarke, ta nifiká ku nochi ta un penshonado awoki. Pero nochi por ta un tiki spaargeld einan. Nochi bisa, no, pues aki ku mi ta bai den Niki Boko, mi lo bai traha tres kuater apartamento tòg kalitativo. Awor ki ta pasa? Nochi traha apartamento di bon kalidat. Anto sosial, den mi opinion, no mester ta kos di ménos kalidat. No, Al kontrario. E punto ta ku tur hende tin derecho di un bibienda na sla. Anto nos komo gobièrnu mester yuda i fasilitá esnan ku n'e momentu aki no tin e forsa pa pag'el kompleto. Nos ta sostené den esei sigur pa e por haña un mihó porvenir. Ki ta pasa tambe bo ta evitá netamente loke bo ta bisa di ghettovorming. Pasobra ta nifiká ku e persona aki irespekto di su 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 situashon ekonómiko por biba den kualke bario. Pasobra nochi a disidí traha bibienda. Na Nikiboko of na Belnem. Ja. Awe señor a bin, na Belnem tin e kas ku ta bashí. Anto e kas nan ta kobra mil dòler pe pa luna. Pasobra e mester un kas di tres kamber. Nochi traha un kas kalitativo, mesun kos ku tur otro kas, e preis komersial ku nochi lo kobra pe ta mil dòler, 1150. Awe señora ku su tres yunan por ta kasá mes. E nan dos huntu ta kobra 2500. No, nos a bisa ku bo huur no mag ta mas tantu ku 30%, 25% di bo salaris, ta nifiká ku e hendenan ke por paga solamente 800 dòler. Gobièrnu ta paga nochi e 350 èkstra. Kiko e ben hasi? Kiko mi a hasi? Loke nos kaba pidi infrastruktura, mi hasi e interesante pa nochi bisa, ey, pasobra normalmente nochi ta tin 30% di poblashon di Boneiru so ke por huur kuné, pasobra 30% di poblashon di Boneiru so por paga e huur di 1150 ei. Korekto. So nan so tin e salaris ei, e otro 70 no tin e. Nochi haña awor en plas di 30 prospekto kandidato, nochi haña shen prospekto kandidato. Korekto. Nochi bira bisa, ey, mi ta bai banko, mi ta bai traha dos apartement mas. Ja. Awor ami komo gobièrnu tin e kapital pa traha yen kas pueblo. Nochi a traha kuater, piloto a traha kuater. Nochi su bisiña bisa, ey nochi ta bini bon, nan tambe a traha kuater ke men mi ta yuda merkado liber solushoná un problema sosial den un manera di merkado liber. I kiko ami ta hasi gobièrnu ke men kon idiot gobièrnu por ta? Gobièrnu ta yudando, so bo huurprijs tabata 1150, mi ta yudando ku 350 so pa luna, pero eigenlik dor di hasiendo esei Mi a solushoná un problema ku lo kosta mi 1150 pa luna. Ke men pagando 30%, pagando 30% mi a solushoná un problema sosial ku tin. Pasobra mi a laga e sektor privá tambe yuda inbertí. Awor mi no ta komprondé kon e dos klousulanan ei ta wòrdu hinká den e dos leinan aki. Nos a debat'é koki mas largu mes, pero e problema ta bo ta haña ke mandatario ta bin ku un pensamentu, no, nos a palabrá e kos asina kaba, nos a skibí asina kaba, ta asina ku ta bai. Sí, pero Den Haag di, meneer wara wara wara, Den Haag no ta disidí kiko Raad ta disidí. Den Haag a bisa bo mester bin ku un lei di verhuursubsidie. En bisa kiko e kontenido ta, e no mag di bisa bo kiko e kontenido ta. So dat heet decentraal bestuur. Esei ta un lokale aangelegenheid. Nos ta disidí kiko e kontenido ta. Pero pió ainda, bo no tin niun riesgo tampoko anochi. Dikon? Den e mesun ordenansa tin pará ku tur aña Kolegio Ehekutivo ta proponé na Raad un máksimo bedrag ku bo ta usa na hürsubsidie. Ja. Ke men tur aña den bo presupuesto nan ta traha un kalkulashon. Eksakto. Ken ta nifiká nos a buta 1.5 mion, awor ora e di 400 hende ku a bin pidi supsidio bin, Ya, si a caba e aña aki, nos ta bot'é riba próximo aña ta bira 1600. Ya. Of loke ke sea. Ke mi no ta mira ni un motibu pa dikon no hasi asina, ku no ta sea onwil, onkunde of e kombinashon, Si. of kapricho. Pasobra simplemente ta partido di oposishon Oto si. a alertá nan di dje. No komprendé. Anto mi ta haña jammer, pasobra manera kosnan simpel asina, nos a pidi invershon, no? Nos tur sa kiko e problema di bibienda ta na Boneiru, kon difísil ta hende haña bibienda. Bo sa kiko ta nifiká nos dis kambia e dos kosnan ei den lei? Bo sa kiko e ta hasi pa jumpstart nos ekonomia di konstrukshon? Pasobra e ta bira interesante pa hendenan den sektor privá kuminsá inbertí den bibienda. E ta bira interesante pa nan. Un pregunta mas mi tin pa bo tambe si general. Dies aña nos a eksperensiá awo ku nos dos rumannan isla banda di nos, Aruba, Kòrsou, bo ta inseparabel. So físikamente nan t'ei. Pero tòg nos ta trahando ainda ku tres douanegebied, tres belastinggebied etcetera. M'a purba di, mi duende por splika mi, m'a purba pa bisa tende bo a traha un handelsverdrag kaminda ku personenvervoer, goederenvervoer ta bira liber. E. Resistencia ku haña mi ta purba sa ta dikon na Boneiru resistencia bin pasobra ta bisa e peliger ta ahora ku e bedrijfnan di Kòrsou mi ta kue Kòrsou su mas seka ta overrule na Boneiru nan tur ta bin aki pero nan ta bin kaba tòg. Mayoria ta bin, por ehempel bankonan tur ta di Kòrsou, ta un banko tin ku ta registrá lokal ku ta MCB. Pero si bo bai supermerkado mira mucha muhé mucha hòmber ku ta bendiendo produkto di Kòrsou, no di papia. Korekto, ku nan ta importá via di Kòrsou. Ta ki bini si e bifi Kòrsou. Ami sa kos ta ku den tur sektor ekonómiko miedu, miedu ta un di e drijfveernan mas grandi ku tin. So bo mira komo un oportunidat tambe. Pasobra bo mir'é tambe ku no, Boneiru por kuminsá eksportá pa Kòrsou, ken bo kere un merkado mas grandi. Eksakto. Pero mi ta kere ku e miedu ei tin un motibu p'e tambe. Anto e motibu di e miedu ei ta ku si bo tin un gobièrnu ku na e momento aki kosnan básiko no ta invirtiendo, un haf nos no por keda kla kuné. Mi por imaginá mi ke sektor ta bisa wèl, pero mi mes gobièrnu ta bisa ta fasilitando mi ku e instrumentonan ku mi por ta kompetitivo. Anto Kòrsou tin un haf kaba. Kòrsou tin un infrastruktura finansiero kaba. Anto por ta posibelmente esei lo por ta un. Di haf pa tende esaki, ku nos mester studia bon, pasobra en bes di baha gastu, e haf por bira ku juist e ta bira mas karu. Esei mi a tende un deputado. No, mi a tende aki for tambe, mi a tende den komersio tambe. Esei ta nonsens. Anto mi a tende un otro pida di haf, ku nos volumen ainda ta asina chikí. Ku nos lo, mi duna un ehèmpel ku e galiña, ku nos lo no logra yena un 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 container di binti pia òf di kuarenta pia ku galiña pasobra e ta daña. So nos no tin afzet p'e. Ok. Bo sa nochi mi ta haña hopi bia ku manera hende ta pensa tin ora ta ta short term thinking anto ora tin hende ta kere ku mañana mester ta biyonario. Un análisis chikitu. E análisis ki nos a hasié kaba atrobe tempu aya mi ta kòrda, atrobe ta sifranan mi ta kòrda for kabes den momento aki mi no tin tur e dokumentonan, so e dokumentonan no ta registrá tampoko tur ora. Si mi ta kòrda korekto den e periodo den e òf e mas o ménos 500 container ta yega Boneiru pa aña. Pa aña? Si, di komestibel etcetera. Ku ta nifiká mas o ménos 40 pa luna. Oke, awor wak, mi por tur e teorianan mi por komprondé, pero. Si mi no por yena un container, ta nifica cu un container ta bin meta bashi. Pero mi tin cu paga e container toch, right? Mi tin pagu'e toch. Esei ta nifica cu otro productonan cu por tabata menos rendabel, mi por hinca nan practicamente por nada den container y anto rebende. Kende dicon nos ta mira glass half empty y no glass half full? Esei ta uno. Dos, na e momento aki pa un producto sali for di Miami yega Boneiru, un usa Miami como ehempel, ta kosta mas o menos 6000 dollar, di cual e ta kosta 3000 pa yega Kòrsou, anto 3000 for di Kòrsou pa Boneiru. Anto no nifiká ku ta e transporte di di Donadres ta e 3000 no. Inklaring na Boneiru, paga chasis na Kòrsou, paga chasis na Kòrsou. Boneiru ta kobrando shen dollar pa container, shen dollar. De 6000 ta shen dollar gobièrnu di Boneiru ta kobrando. Bon, imaginá bo bo a kita e schakel di 3000 di Kòrsou ei afó. Right? Mi ta bisa ku bo tin ku keda kobra shen dòler. Pero mi ta bisa bo tin kobra 6000 tampoko. Imagina bo en plas di kobra e 6000 dòler ei, nos ta bisa no, nos ta kobra 5000 dòler. E preis total mag di bira, ke men ainda mes kapa bo 1000 dòler pa kada container. Pero Boneiru su entradanan komo gobièrnu a bai foi shen na 2000. Bij wijze van spreken, hè? Bij wijze van spreken. Bon, ainda mi por keda ku un loke bo ta yama un onrendabele top. Kaminda ku e infrastruktura ku bo a hasi riba término korto e no tin ánimo ainda, ke men e no tin e volúmen ainda. P'e saka su sèn. P'e saka su sèn. Anto ora gobièrnu tin ku supsidiá esei ora. Dikon trein na Hulanda, trein no ta rendabel. Trein no ta rendabel. E sistema di trein openbaar vervoer no ta rendabel. Gobierno ta pagando en cada den dje dicon pa hende por tin transporte conveniente pero e spin off di din comunicacion y transporte cu hende por move liber ta un multiplique di e inversion cu nan ta haci. Anto esey bo ta yama un maatschappelijke baten-lasten-analyse. Den kico bo ta haci? Bo ta haci un calculacion tene ki ami como gobierno ta hinca un dollar aden pero e un dollar cu mi a hinca aki ta crea un situacion cu mi por cu no ami pero Komunidat ekonómiko boneriano por gana seis dòler na aktividat ekonómiko. Unda esei ta bo tarea komo gobièrnu e ora juist? Klaro. Si e ta kosta mi komo gobièrnu un mion dòler, pero e ta krea ku mas hende tin trabou, mas produkto a drenta, mi por kuminsá importá produkto, anto bende nan ku Kòrsou, bende nan ku Aruba, eksportá. Unda esei mi tin ku hasi? E balansa ta pisa mas na bo fabor. Eksakto. Anto ku tempu. Mi ta usa e ehèmpel aki. Dia ku China a kuminsá. Pasobra nos ta tin ora nos ta kere nos tin ku reinventá e wiel no. China, China kuminsá traha su fabrikanan, China tabata focus riba preis, mas barata. Dikon? Pa el a hala hende. Tur hende a kuminsá eksportá tur nan kosnan na China nos a laga trae, na China nos a laga trae, China nos a laga trae. Awor ki henter mundu, ora Donald Trump, pais di mas riku di mundu, a bisa, no, ta sera frontera ku China, kompanianan mes di wara, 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 wara. Bo fasi hopi kos, pero bo por sera kompleto si, kompai, pasobra nos tur ta kai den otro. E pais ku tabata bende produkto riba preis ta e pais finansieramente mas sólido pará awor aki kuarenta, sinkuenta aña despues. Pasobra nan no a pensa ku nan ta hasi invershonnan ku nan a hasi e tempu ei, ku den sinku aña, dies aña nan ta biyonario. No, nan a traha un plan, nan a traha e fundeshi i nan a pensa riba término largu. Nochi yun hende no ta bisa ban traha un waf pa mañan, otro siman nos ta saka esei afó. Un waf ta un invershon di sinkuenta aña bai ariba. E wafnan ku nos tin den playa nan nan ta fo'i ki tempu a traha nan. Ta uinan mes ta Union Europeo a inverti. Un pregunta, dia ku Union Europeo a a duna nos e sèn ei, nan a bai pensa, no, pero nos tin ku wak Kuantu ta barku turista rentabilidat, yega. kuantu barku turista ta bin. No, ta ora e barku, ora nan ta tei kaba, despues nos a bisa, ey, nos por risibí dos barku turista. Korekto. Pero dia ku nan a trae, nan a pensa ku ta barku turista bai para na dje? Natural ku no. Anto esei ta e problema. E problema tin ora nos tin persona na Boneiru, mandatario, ku ta pretendé di ta mas sabí ku nan ta ku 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 den realidat nan ta. Ok. Un otro kos, un otro kos ku a siña nos den e pandemia aki ta ku mi ama sinti anto ku merkado liber ta un menasa pa nos nos industria òf ekonomia interno. Ta ku algun algun ehèmpel e ta traha blòki diripiente ta en bes di Si gobierno a acelera e proceso di construccion, bo mester ta bay ta nifica cuarenta miyon ta binca den construccion, bo por calcula cuanto bloki bo tin, bo ta pidi bo cuatro hende traha bloki na prijs natural razonabel, pero toch no ta sosode pasobra ta importa bloki. Ma mira na webo tambe. Con bosan ta pensa? Mi tampoco mi intende gobierno atende cune tampoco. Bon punto. Uno, mi no ta kere den den protekshon, mi keda sin dos ora wea piloto, ya amo ramo. Mi no ta kere den protekshon, mi no ta. Pero bo ta sereno. Bueno, no, no, no ta nada, bo ta bai tel bo so. Pero bo ta kortero si un tiki. Mi no ta kere, mi no ta kere ku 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 den protekshon en general eh. Mi ta bisa ku no mester tin sierto medidanan pa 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 yuda sostené bo merkado lokal. Por pa korte bisa no si. Pero pero mi no ta kere. Mi No por korte be bo oke. Mi no ta kere, mi no ta kere den protekshon. Dikon mi no ta kere den protekshon? E problema ta esaki. Wak, ami no ta kere den merkado liber bruto, mi ta kere den merkado hustu. Dikon? Na bo un ehèmpel simpel, por ehèmpel, paisnan ku ta bisa nan ta kere den protekshon, por ehèmpel Merka, ta bisa bo, no, tur pais mester habri merkado, kiko, nan ta e pais ku ta protehá mas tantu ku tur otro. Pasobra nan industria di maishi, Nan ta invertí supsidio di miyones den dje pa nan produsí maishi na granel, te ku nan a krea maishi pa nan por duna bestia di kome, etsetera. Pero kiko nan a resultá awor? Ku nan tin un overschot di e produkto aki, ku esei nan ta duna galiña di kome, tur esei nan galiña ta barata, ta p'esei nan ta traha webo barata, nan ta usa e mesun maishi pa traha sirope ora ei pa nan por supsidiá pa kita suku, pasobra ora nan ta dependé di otro paisnan ku ta produsí suku pa nan traha nan mes suku. Dus, bo ta haña bo ku konkurensia inhustu, pasobra nan si ta supsidiá i abo no. Nos tin ku. No, no, e ta ku e telefòn. Sí. Wak, esei ta unu. Dos, lokual ku ku mi ta kere si ku mester hasi ta ku mester krea un espasio ekonómiko na bo pais kaminda ke ta bira atraktivo i rendabel pa bo por duna sierto servisio. Esei lo por nifiká ku sierto servisionan no ta konviniente pa bo produsí na lokal, sierto. Bo tin mi prik, no? Sí, sí. Ma mi ta korda bo, sekretaris ta korda bo. Sí. E otro ta, e otro ta ku tin tin struktura i tin áreanan ekonómiko ku ta di tan importansia, ku ta di tan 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 sí importansia ku bo no tin otro opshon di protehá nan. Un ehèmpel simpel, nan un ehèmpel simpel. Loke ta pasando awoki ku tankinan di gasolin i petroli. Un kos tini nunka i bo bida bo por lag'é bai den man di kualke entidat ku no ta Boneiru. Ja, is korekto. Simpel, pasobra e ta stratégiko. E ta un un kos stratégiko. Dus, anto einan mester definí ora kiko ta kosnan stratégiko. Mene konstrukshon ta un kos stratégiko. Bo mester di dje. Korekto. Bo mester tin sea akseso ku bo por hañ'el si bo mes no tin. Ku por traha afsprak. Manera ku webu pa usa e ehèmpel ei, ami ta haña ku masha dia loke bo kaba menshoná awor ABC mester a yega traha palabrashon na Kòrsou ku Boneiru ku otro. Tene ki nos ta mantené bou di nos un mínimo preis i un máksimo preis ku nos ta bende pa produkto aki ora Kòrsou tin nesesidat mas tantu ku ku nan por ofresé enti nos tin. Nos ta manda pa nan i visa versa. Ken bo ta traha palabrashon di kuota ku otro i palabrashon di preisnan den bo merkado chikitu. Pero Mi ta bay ser'é, pero no ta nada. Nos ta hasi otro Mi, no, nos ta si, mi ke sigui sa, kisas por ta djaweps mes, pero laga mi, mi ta keda den kontakto ku nos ta sigui riba dje, pasobra mi ta haña mucho mas importante ku sigui atendé ke e programa di Shen por shento. Aki tin kos nobo. Dungo. Shornan, te mañana ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña. Abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.